tātou atunu o Samoa. O se atunu o e anoa I ana ngai whanua. Ma ana tu e ma malu, ma maupu e pu e pia. I le whianga iai, I le whaatinonga o ia anga nuu mai a me sina e pia on masani ai. O le whaatu limala, le isi anga nuu sili o ni tāhua o ni tātou atunu. Pea isi teimi o na o le iai o se whaamatalanga. E whaatino ai le anganga o le whaatu lima. E taulawa ina o mātou whaapea atu I le ni vaenga o le amataina o le tautua si ufonga o le tai o whau le ni aso. Ma lo le soifua Manuia e whaatalofa atua I le anganga whaanoana. O lava singa ma whita uma sa ngā pāti ai mai le nei vai aso atoa na o tātou savaria. Atono o le ua manatu I tātou uma. Ua peye matu watu se avenga mamawhai na ua aulia mai me unga ma le whaai unga o le nei aso. Ai taina ne wha o le nei vai aso I le whenga iai ma whi au mga ruenga. Ma lo le pali. Ma lo le tawatai. A tuela ia. Ma se I sunile anga le leo le tua I lo toso I fua mo lo tato ona. Le atu lava le foi mua. Ina ua mātango fie lana whatautainga ma ana anga I le ngātai whale ma le loloto ai o tū sa masani I le ni vai aso. I lo tofi taitunga a o sa mātou tau mo whainga fo I le mātou wholaunga. Ia. A e manu malo Faiva o le ni vai aso. E la ua pale, ua tini, tau nuu me uma sa whenga iai. A virivi inga o le tua. Ia. A o ala whai mai fo I ni whaanoanoanga. Tūlanga e masani ai o nei le asa pea. Ma le soifua ma le ola o I tātou umalava. Le maliu ma le oti. Tātou vivi I pea I le tua. A o sa tātou whainga lotu la e tino ai. Ina ua o tātou whaamau popoina mea umalava I le temi tātou te vivi I ai I le tua. O me sulai lo na lofa. Ma sofi ai lo na whinangalo. Ina ia whaamawhanawhana I tātou. Mai tō tū ngā o le soifuanga. A le whaulaunga ia I le nei vai aso a toa ma le nei aso. Ia pālea ua pale. Titi ua titi lele ua lava manu. Ua maa ua lunga ai le anga le lei o le tātou tua. Oli o tau fia mātou. Fai se tātou lo te vivi I ai le tua. Se vi inga o le tua. Tātou tāpua I ai I a te I ai le ni Afiafi.
Tātou wifo matano le tua. Le ie le tua mamanai. Nau tulava o mātou loto I la o fio le li ie. Ina ia e tu mau mai pea mo I mātou. A mātou walo atu e tau tua lo e tunu. Le au nanga e pe o na ua e sila fia. O fai ma mea sua malia I o mātou loto. A wā o le au nanga lea. Mātou te tapena ai se vi inga mo oelo mātou tua. E titi mea mātou te fai. Au naunga ma faa moe moenga o mātou loto. Ina I o mātou au ngāne li ie. Iso se faiva ua e faa soa mai. Ua e faa penga ina ai I mātou. O na o mātou manatu anelea. Ia awalavani o mātou natia. A I o mātou tautua ina ai. Le pa ia o la ua fio e ala I le fita faa fonga o tangata. Mase I o mātou maua ai se taulanga faa fitai mōli atu I la ua fio. A wā ua mālie lau tau singa I le soifua maleola. Le ngata o le nei aso sa whianga iai mga luenga mawhiau. A o le nei vai aso a toa ua tau nganga atu. Ona I tu lae mai ai. Ona o mātou savalia ai lea. O mai aso maaso tau whaai ui o le nei fo I masina. Whaaftai ina ua tū mau pēr lo ua lofa ia I mātou mau tangata. E ui lava ina o lo iai pēr I le lalolangi nei, le oti, e whaamuta ina ia mātou whiau I le lalolangi nei. A mea ua umaona e ta pena ina ia le whaavavau I mātou I se lalolangi e porongai. Tau lava ina ia o mātou whaatutua I la ua fio. O na o mātou sao whangalea I le mālo ua umaona e ta pena mo I mātou. O le fia fianga le ia I mātou ma wha leo ai la mātou whaafitai. Le nei aso ina ua maleifua mai lau whanau I whanunga mātango fia ua e pule au au pea e whatu mawina lo mātou ola ma le soifua o tangata. Whaafitai. E fo ua mātou o mai I si ui o le nei aso I lana wholaunga e peo na māsani ai vi ia la ua fio ua e te leo tau ma mao mai mātou. Mātou tapatu le li ia I lo walofa ina ia tuliloi ina ai le soifua o tangata mai mātou foi. Ina ia tau I le iunga o mātou whiau mga luenga I le nei aso. Tātou mafuta pēr mala o fio e Manuia ai mea uma. Mangalo I mātou ina o mātou le ana I la o fio. O mātou muli atu ia tua vale o mātou la maola. Whaasilisili ai I mātou mea mātou te whai. Ai whaatuatua nai I la o fio o le na foa I mai mea mātou te tiwai maola ai. Whaamole le tua whaamangalo I mātou. Le whaamaoni mātou ia mātou tiu te whai mga luenga. O lo mātou whaamau o lulunga. O lo mātou le lavatia o tali whaososonga e o mai ai mātou ma o mātou to I lalo ai. Ua le tau pa iaina ai le suafa mamana o la ua fio I o mātou ola. Whaamole le tua whaamangalo I mātou. Ia mafuta mai ai le nei whaatasinga mau tangata. I tu vaenga ese o le lalolangi o lo mafuta mai ai. Ia mao atu ai le malosi o le mātou o unanga. Anga le leila o fio ina ia maua I mātou whaarumanga uma o mea o le a mātou whaasoa iai le nei aso. Pe wha le tino le atua. Ia o mātou mawhauwhau atili pea. O lo e tu mau mai pea iai mātou I lou lama lofa tunua. Ia, o le nāle te tāno ma leo lenga. Whaatasi ai ma mea o lo lilo I tutonu o mātou loto taito tasi. O le nganga lava ua lewa o na e sila fia o mātou mana tuatu. A o lou lava finangalo le tu. E tino ai pea I lou lava finangalo pa ia. Ma ia e alofa. Tō mai e pe o lau masani o le alofa tu.
talo e ala ia Iesu Keriso le ri ma fao. Ia mawalunga I pia se vi inga o Laauafi nei se ia o I le whaamua. Amen. O mātou loto whātu nei, Foa ima, ia le loto fu, le loto lava e lele. O mātou loto au mata, o oe e au ofi e ai, malu e maia ia mama. Mātou te oli ai, Foa I mai a le loto fo, le loto la vai lele, Foa I mai a le loto fo, le loto la vai lele. Nei nau atu I mātou, I mea le tino nei, I afiafi ai Iesu. Mame au mai lua, o ai mai a le loto fo, le loto la vai lele, Foa I mai a le loto fo, le loto la vai lele, le loto la vai lele, le loto la vai lele. Ia o lewa mavaela tātou whainga lotu e pei o tū maanga masani ale ni o unanga. E le mawhai lava o na amataina ia e whai mua lava le lotu. O na ua pei e leo se masani. Ia e te tau lava o na o tātou tā pātou lia e te tā. Awai, te tau ao na o tātou ave pea le vi inga o le tua. Te tau o na o tātou whaafitaia pea le tua. E te tau foi o na o tātou whaalalo lalo ma whaato ese I le tua. I se tātou wanga ua le tonu ma le tusa I lana silafanga I nei aso a whiangai ma whiau. Ma e te tau foi o na o tātou wole I le tua. Ina ia turi loa ina pea I tātou ilo nā lofa I vahenga o tutoe o le nei aso. Te nane ina ia alofangia le taimi tātou te momoe ma maloloa I se taimi o muamua o le poana nei. Ia,
ona o tātou li liu lo lea i tātou porkalame ma tātou talanoanga e pe ona masani ai. Ia upua o toa ina, ia lea ua tea i langi le whetūta i matangi. I sele matango fio upo nai toa ina. Lātou te sui ai le upu lotu, ai amai le upu le nā o le whetū tai matangi. Ia se taimi tātou ilo ina po ni winga lo loto nā upu tātou te malama lama le iai. A le whanau nonga lai na ua mai ale lotu. E whanau nau lo loto ai le tangata. Ina ia lo fangia e le atua ma Fofogaina le lotu ua na se ima vai atu nei. Ma lotu malama. Tātou te lo lotu ai luma o le atua. Ia, a le mea moni lava. E Fofoga le atua ia tātou lotu. Ai mai se lava pe a tātou te talo. A wā o le te talo a le tangata ia e siona pa usisi na uia. E le tau usuina se pese. E le tau whaitawina se tuspa ia se vanga nā lava ua e tau rotoina si na whai upu ma si na fuai tau mai le tuspa. Ia ona whape nā lea i lou lava taimi pānga noa. O winga na. O lo tātou o sio se pea o lo tātou vāta puia mo lo tātou lotua. A tātou whea ngai e pea a soifua oe o la. Ia o le nganga whaafeiloa i la man whaatalofa si ufongo le taia fau. Talofa lama Samoa. A tunu ese o le lalolangi nei o lo outou mai moa ma whaafonga mai ai. I le si ufonga o le taia fau ma na porkalame i le nei aso. Ma tau te whaafeiloa i atu le nganga whaaloalo. Ma lo le folau, ma lo le pale. Le ua sisi le atu o le tautai. Ina ua e malo ia Faiva fo i sa whenga ia i le nei aso. Toi taliu i mauta malawa a inga sa whaamuri a o whenga ia ma whiau i le nei aso a tonu ua Manuia. Ua fia le wheiloa i ina ua foi ua tau Manuia i whale. Ma a inga sa whaamuri. Ia vi ia pele tua. Vi ia pele tua. Ai whawhiloa i atula i le anganga whaaloalo. O vaenga ese tau mau warunga ina mamati ti e hai so Samoa lava ta lolo tau pa ia. A maia pa ia o le tua lea sa au tātou vivi ia nei e whai lea moi tātou le nei. So ai alo mai so e fuaina lau tau o ona masani as whareili ma le porkalame o le sa Afiafi le Faiva. Whatasi ai ma le o lo ta ile so le fionga le whatonu o le nei au nanga le sunga le o ia tuila epa sua whaaftai sua. Ma te whaafeilo i atua i le anganga whaaloalo. Ma toi whaapea atua i le anganga mau o lunga pea. Talofa. Whai tu lao la tātou mafutai. Porkalame masani o sa Afiafi le Faiva. Ia te nane foi. Ia o la tātou malo e pe o na masani ai as wharai te tasi Amerika nei. Ia whaapea foi au se tālia o New Zealand ma Samoa. O lea ua iai lau tau whaulanga i le aso tō nai, o le aso tō pito o le nei vai aso. Ia o le tātou malore nai le nei aso. Atasi ai ma tātou tala mai Samoa, le aistemi whoi, ia o na o tau maua lea o ia porkalame pe on Fofogaina i le so. A o e ua whatasi mai o wō ma pa anga an si ufongo le taia whau, ia malore pale, malore fita, whaafitai lu tau whatasi mai. O au tau sa unuanga whaatalofa ma whaafeiloa i mai vi ia le tua. Ia, o le anganga fo ile nā o tuila epa ma sui fuina e whaafeiloa i whaatalofa atu ai. Marcelina Brown talofa fo ile tamai taia tina ngese, Goliata, K1 went, ia malolo sui fua Manuia. Whaatalofa atu fo i si o tō whine le mafuta mai Tacoma, Washington, Helen talofa lava. O a mai o lua mastoina. Ia alofa tele atu ma o lua. O le ingoa lea se Blees and Wheats vi ma teio se whanabila mea leo kamiki o le aeko e wha pi wha mosa lema mai o tōsu. Ia malo lava
soifua manuia ia faafetai o lea ua itonu o le poto o le siʻufoga o le taeaofou ia sui o le aeto i lenei aso faapea na faafeiloai a silivale tuatagaloa o rusia pouoa o wai timali talofa lava malo o le soifua manuia ma le lagi e mamā faafetai lutou faatasi mai ia o le a tātu la le pesele faalautele se ma faatalofa as faafeiloai mo loutou paia ia ua outou faafofoga mai i le amataina o lo tatou polokalame i lenei aso se ma le faafofoga Salo
Leuatea se I e tau tino mai, o a ea pele ai. Tau o se upu e pau mai, I lo upoponga, I amatala la tapona. Tapia I loa, I ola mona, e pai noa u, soto e aloka, e moni la pala uma salo salo, e le malu e lue lo fina ngalo. Leuatea se I e tau tino mai, o a ea pele ai. Tau o se upu e pau mai, I lo upoponga, I amatala la tapona. Tau o se upu e pau mai, I lo upoponga, I malama lama mea una. Toi luas fulu ma le walu minuti ona tā leo le tūlai fitu. Ia le nasa au tau whaafonga mai whaatunga mātango fie. Ia le sunga i le whawhiangainga ia le tupu whaau unga mātau tia. Whai masani ma pele i tau loto. Whaatunga le au whai pese fo I leo I pese wha le kalesia, pese lotu. Le so se atunu ula mo le lalolangi e piki mai la fai pese le o ta ua o le Samon Saipa a choir ia o le sunga la I le fai au ia fa unga ma tautia o ia lea o lo ta ia la fai pese le Saipa le Samon Saipa choir ia o le foi la ua a ngai le sunga le fa fengainga ia I whātunga I whaanofo ngofia I finangalo. Mātangofia lea pese o tātou maua I le nei Afiafi a wālo tō whita whaafonga Samoa a o tautua le siufonga o le tai o whau mōlo tō pa ia. E toi whaafeiloa ea tui paanga siufonga o le tai o whau I pēna masiniai o mawhita mai le la ua maua le suafa wha Samoa o sta mai tai lea na wha mua mai ia lona suafa wha Mosalemi ia tālofa pena tete se le whainga kā o kou fika soli ia uilea o le ua manino le matao le mai e whapewhoi on whawheiloa ia tu ia la salo Iosefa ia o le tamaita ia fia leota mafuta mai Las Vegas ia ua o tu fo I Vegas a fia ia kako whekau I fuikaruai I Utah ale fo ia malo le Asia se solo ia I nai ainga va pevon va feiloa I tamaita ia lupe vi tui leisu talo falama ia male uso ia tamauli talo falama tamauli malo so I fo Manuia ele manatu ia ua fai ui u foi au sa auto fe ngai ele ni va yaso ia malo folau tui loma komisi au mua talo falama fa pe foi NS Charles ia o le tamaita ia fara fruen to ilalo talo falama fa aftai silvale tu sai fo io o fa manuianga fo ua e sa uno iai fa fe lo ia tu tene ole lupe siliva o mafta mai tamaita ia sapali masame talo falama malo so fo munia sapali ia to o maolena tu ia Iosefa malo lava tene o le moripula le ui tono o tātou whale nei. Ia wa pe wha ona wha whailoa I mwhatalo whātu a tina a lina ngafo wha vevela. Ma lor so I fua Manuia. Ia o le whai lau mafuta mai mi tele lua e wha whailoa I tuai ma whatalo whātu le ngā wha aloalo. Ma lor so I fua Manuia wha aftai. Vesi tua tangaloa tango ia enga. Sorry. Tano whalama vesi malo. Ia whaaftai tele a sa pari alofa tele atu foi mo oele to mai tai.
e se le matango fio swinga o le tau ia i mātou i California sauti a mata mai le aso na nafi. To a tau oso ane ale mata o le la o le a o te ale titi ale lua na nafi. Ai mai lama i le tae au. Ia o le tuainga tau foi le ta ue tau tai o le ngā tei fale. O tō le fale o tau tai. O lona winga o le Paulo. Au Paolo mai a le aso ana nafi tau ai le au. Ai oso mai ngā le kama o sani le temire na oisol. O le mokua wha i waka ngaka i le. Au le sola. Na peia e wha timu le tae au. Ia, a le tu ai ngā wha timu voi lea e taunu uaia upo nai to ina o la vea ma fui ono ma au wha sara lau le tu e pi aso ia o timunga o le ato uruwa ma solo ai. A o le timu la le na pa uia ma tau ine. Ele o le mea tonu ale no le e ngō le suo le ea. Sprinkler foi le ele matuai ele o se matuai ma uru. Ai pia na wha susu e foi le o le fonga ele. Ai le mamafa. Ele umi foi se taimi. Ai adu atu la i fafo i le ia. E pi te whaalongo atu le pa ume se timu. Ai le o le suo le. Le ala uo o mai ai le ni taimi o le Afiafi. Au Paulo. Mātango fia le Paolo le ni aso atoa. Malu. Ioi. Ia tatelea ia ina le. Ia ngā luenga mamana lo tātua tua. Ai tamo mo oe. Ina ia whapea ina umaa aso le nei. Tau mai whanawhana. Ia ai tupea i le whina ngalo pa ia o lo tātua tua. I lana whaasoa i le aso ma le aso. Whawhelo e atu ia vi Tele lua o lo whaatasi mai. E whapea fo e ona whawhelo e atu ia Caroline Fuatanga o Willie Welese pe Pine Navy. Ta lofa lava malol so i Manuia. O dato programe pe ona masinai o dato whalinga whapisinisi. Ia o tala mai lo dato o tunu o e pe ona ngalue ina e lo tātou sui o lo i Samoa, le fionga ia le lua a misene tāni elu. Ia o e lo misi a o le mele whaaftei e fwon ngā ruenga mai a hea mara ngā ruenga whita le fionga ia le lua. O le update mai ki peo tātou i tūlanga ua iai le whaamai i Samoa. E whaitawina pia whainumera. Ina nei whapeane o mo kwa i oso mawarunga, mo kwa ko kele o ka ngaka o la vevea i Samoa i le ni vai tau le whamai. E moni le lei, e te tau au no iai, ai o le mea moni ai awane i ngalo i utou whina ngalo. E wha mau pia pu i a numera. Ai o tu ai ngā whai numera na, e whai amato e pa u ilalo. E le whapea o le ao o le se furu walu wafe, ona tu maua ia le o le mamai o le lea se furu walu wafe. E le i whai amato e malolosi, ia. Ai o le wha mauina i o whai numera. E te tau ao na whai tawina pea. Ma wha leo pea. Le anga e taua i wha maumonga wha soifua maloloina. Le anga e le ngapai pea i Samoa whai numera ia. Le e mana o mia e malo o whatasi. E mise lava ia WHO, World Health Organization, o tūlanga la e te taua, o na mai atoa pia whai numera. Ai aua lava rani ngalo, le o whai numera ia, a o le memonia, o toi Manuia le isi ano ano, le isi to Tele o tangata, o lo la vea i whai numera ia. Io e. Ia pe o isi lana vaenga o tala o lo fia, momoli mai, le fionga ia le lua awalo tau fina ngalo malama ia i tūlanga ia. Nisi tala e a fiai ngā luenga wha wau ale whai ngā malo fau o tātua tunu e peon tūlai mai e wha tutua le tua sa mo utasi wha tau teia le sa folau o tātua tunu o i le nei wai tau.
Fatalofa le faatesmai o le suga ia loto shek, talofa na maloto malo soifua manuia, mafuta mai i Melbourne i Ausetalia. Ia. Fape fo le suga ia pepini o lo mafuta mai Brisbane, malo soifua, faafetai Willie, Uelese, Auckland, New Zealand, talofa lava. Ia, o tulaga na e pe ona o vaenga o loo li potia mai ai taurumanga o ngā luenga le malo. Ia, tenane fo o na mata ngā luenga ese. Ia, ma se i faa emo mai ai tātou nisi fo i vaenga o le sa tangia ai ngā luenga le whainga malo tuai wa matau na anga i ai le tofa le whainga malo fau i nisi o lātou poloketi sa fuafua e toi whaatino pe atu lai mai le la ua ngau le vai o le bang bani o le whaafonga anga Samoa ia ua whainga tau na toi fōre ngau o le vai o le man ai se o tātou tālia le teime whafonga inai ia po ua ngau ai pea ma ngau ai ia e le toi fō ia i se le lei sifuru mare 1 minute o na tāne o le tūlai fitu ia watu fo i se isia tātou pese le awalo tūwhi tā whaafonga au simari whaafonga. Le saolo tonga po fero yai me o langa sa musu wai wa o mai ai po ole a ele mafuanga wata le so fuanga le atunu Tangi Mayala Tai Usio Tamalo Chalinga Fear Falo So she Fofogaina Say Manuia Lo Faiva Awa ete fateme ba anamao le Laaulialemalietoa o tau Faatoaga Laaulialemalietoa Setu Afiafi Samoa Au tamafa ne isonoa o la wala wiloa waso ale Laaulialemalietoa o a sifa ilaveto aile moa malemiti e patwa moa Masina ia e teu le mea atoa Amafafau ia soalu inaitua Wamava tu le tau mawhainga Pelaea e lava singamu le whininga ma le alofa ia Samoa ne I polonga va alofa vai o le suafa Oh yeah, Setu Samoa, oh tamafa ne isonoa, oh
si Faiga le mo Male miti le patro mo Masina ia e teu le mea atoa Afiafi Samoa Auta mafane isu Ora walawi loa So ele Laaulialemalietoa Ako si Faiga le mo Male miti le patro mo Masina ia e teu le mea atoa Masina ia e teu le mea atoa O le ua tura mai tatou taimi to se fulu ma le 2 minute ia na tale o le tulai fitu. Se ufonga mātongo fio le sunga ia John Parker, Richard Parker. Ia e pe on mamoli atu o wālau tō whaafonga anga Samoa. Ia a o tō mafuta mai ai le tautua si ufonga o le tai whau le ne yaso. Ia e mali e se anota. E pe o lo a mai le fatu pese le soifuanga o i tātou Samoa i le aso ma le aso. Ia wai bebe sia i fe auma wai ngō tūlanga o whaafita audi o lo adia li mai. Ia e le mawhai au na o tātou le awhiani. Ia se i whaamalie whaalongona le laualo ma le manawa. Le angai le ia se si ngā lue luas fulfai tūla pe o Tele fo ile nā luas fulfai tūla. Le ia se si le ngā lue balui tūla e unua lava ma sina tapa nea e sina tāu mafa. A le lai wha manatu mai Richard Parker. Ia e po ala ma tāu mafa o le lau ele. E te tau au na ye sina wha lau ini lala oa fo ila. Ia ma le upula nana a mai e Richard Parker. Ia e pi te ua ia le tūlanga o le tau mawhatanga. O le ngangana wha pese. Mātango fiai mā faufonga o nai tangata foi o lo tāle nia i le Faiva. Ia ina ia taulia na pese na fitai lo na mafaufau e mafaufauina upu. Ia ma ia longo sa ia foi sana fe au o momoli mai na pese. Lea la na pese mai a Richard Parker. Eoi. A wai po le alava le te lea. Ia o le tama fish. E le leile nai le Tele se ngau lo iai. Ia e tau fia foi le manao ai ano manfasi. Ia o Tele ai ngase i le nevai tau o le soifua. O le pi mātau ati fafo pi e tau iaini nai ti munga o le tau 40 mai. Ia se vai ngā nā o lo ia le ne Afiafi. O le isi tū mareanga o mātawina i California i sauti. Ia se i longa umatua i longa na wha malu mai ni ao te Tele o ti munga i lunga o le nei
Setu California. Ona whaapela ua timu mai le taimi o le au. Au timu ngai pe o matawina i nei le matou pito le New California. E kele ainga ko uru mai o lau mo moe ma malolo tangata. O se isi vaenga tāua o le nā whaafetai e fo i le tua. E whaato uru mai timu le taimi e malolo ma mo moe tangata. E kao fio ai le Faiva o le au kori ma le au miki pefu le mafo fofo. Le au kale pe fale ma le au amia fale kong. O tūlangana, ia o le la pi matau atu. O le ata le fitu i le Afiafi ua pōfo. Ia le ai ma warunga le la malama e wia ina le vaia le matau le la i le nia so ato. Ia lo malama ngia lava. Ia le nei tu o le ai. Ia e pila e matau atu e whapena. Ia ina nei te fo ua palasi mai se timu Afiafi. Ia ai toi whaafeilua im whaatalofa atu i le pa ia fo i o le atunu o mafta mai foto a maua mai le tatu o unanga le sifonga le taia fau. Ia e whaafeilua i toi langa whaaloalo ia le lenga le ota o lo mafta mai. Ia pe fo i le fionga ia muri au teo talofa lava o lau mata kaisara talofa. Whaafte tele lava i au tau whaamanuianga ma le whaafeilua i mai. O le sunga ia Herman Cots o lo o whaatasi mai mafuta mai New Zealand. O le foi la ua mafuta mai le fionga foi le teu tupe o le ni whainau tusi whare tua whainau tusi o le ni o unanga talo whalawa foai ma lo olso i fua manuia ia alo lo whaatusi fonga le tae fau ia i lau fionga foi i le whare tua i le tātou mafutanga i le ni aso. E whapefa ona whawhewhila i whatalo whātu i le tamaita ia Fuarosa muri au maseli, talo whalawa Fuarosa, o si sustina tupe, malo, whafte tele lamba i le whatasi mai. O le ale sa o le tula. Ia, pe o le whape mai mi tele ai o ti munga la tu i Brisbane. Ia. Atono. O le whaina maa ua i news le te tele o lo longa ma ta whenga ia i lautou atunu. Whale maa ua atu la po first te tele nae palasi i ai tūlanga na. Pe ai nae New South Wales avi tele. Ia le whaila e maa ua atu o ti munga whai o tau i lunga. Ia. Amu ia o ko lo kikele ki mo. Vale lia muripola Ioane Timo. Ia o lo mafuta mai lo tātu o tunu i le fioanga o whenga. Ia. Ma lo lava whaafte tele a ma le lia. Ia. Salo o uman tā pena le whaapusa a ma le lia. Amu ia o tau. Ia ai alo whatele atu whaafte il whaatasi mai. O le utoe 5 minute o na tāne o le tūlai fitu e pia o na whangaina dul taimi o mamai. Ia o le tūlai iwa i le ponei. O le le liwa tuai whaasalalanga i le tātu o tunuu i le whero inga mo le whionga i le Minisita o Faatoaga mwhainga Faiva le sunga i le Laaulialemalietoa Leuatea Fossie Schmidt. E pe ona masani ai as frail te tasi asto na ia i lo tātou tunu i Samoa. Ia whaale maua tele ni a wanoa o le li. A maua fo i a wanoa. Ia e whaiasi mao tua o le teimi. Ia ai e le a vea le ma venga mawhai ai mātou o le mea tāua o le maua o so tātou a wanoa i le whionga le Minisita. O le mesili leo na tāua. Po le alava le tū neva o le pō o le au i aisa mātou o unanga. E tamu whai ai whapaleni e te. Le anga e tāua le whailoa i tōnu lava i tangata o lo o se ei ma o lātou ngawhatau li maina fuafuanga a wā le whafoina o ngā luenga whaia lo tātou tunu i Samoa.
ia le foi la ua mafuta mai tamata ia se fine lei ia faatalo fatua i le nganga faaloalo ia o lo mafuta mai le laumua o New Zealand le aio fa Wellington e le tio foi fa ingoa lo to au la kapio hurricane se fine ia ia malo valelia o tulaga masani ao tatou tamaitai ia te le lopo to fa pena tu manga lo tatou tunu nei aso o le faiva lava ma le galuega matua lava tamaitai te soasoani le tapenanga o faapusa ia o le faiga o tauaga o le salaina mai o tau ia e paulena ma le faamao popoina o nisi feʻau laiti ma ai po lava le masima ia inianiani ia ua lo foʻi le manogiina o le niu o palusami fai ai fe ma lava po a lava nisi toʻaiga vaega ss ia e pe o faiva na o tamaitaʻi ia sa ola ma soifua mai ai taimi uma mai e petaʻi o neʻi aso ia e pe ua e se ale tulaga ua meʻi ai gafa foʻi faatamaitaʻi ia o le mesilo na tāua faafetai valelia ia o lenā ua uma na tapena le faapusa astoina e faapea foʻi ona faafeilaʻi ma faatalofa ia faliu le iʻu tauvao ia teine mai fale asiʻu pea faafetai e le faatasi mai sivasa fesolaʻi wiki gasolosolo mai o le ʻaufale asiʻu faatupu magili to talofa lava malo le soifua manuia o loo mafuta mai New Zealand le tamaitaʻi ia faatupu ia e te faifafia le fuarosa e tapena i sautou si vai si kaukala pelo fuafua mai e le fuaro ai malo faafetai ia e faapevao na faafeloaʻi atu ia e le leoleo lenei auaunaga le tamaitaʻi a ohana semi lave e talofa malo le soifua manuia ohana ia ia e le manatu o loo maualuga pea le auina o le muni ina i lenai tulagi ia e faafeloaʻi a filiga tiniko bird o loo faatasi mai from where Washington State DC o i gae le mea gai Seattle ma Tacoma ia e faafetai tele a filiga e le faatasi mai faapevao ona faafeloaʻi a tuna avau o loo faatasi mai Manuia New Zealand talofa lava malo le soifua manuia leua tulaʻi mai ua toe ana nai se kone ona tālea o le tulae fitu ia o lea la ua i totonu o le tatou potu nei le suga iā fou Brian ma tula le pese lea e faafeiloaʻi aloʻia atu ai iā te outou uma lava e pe ona ua faafeiloaʻi atu ai nei i lenei vaega o le tatou mafutaga usi mai le faafoga i le pese lenei mo outou Samoa lo atu no ole upu alofa ua alanga ya itato ua fai mai a sauni ua lata mai le unga ua ifa ita soa le toia fio mai a lota totama e moni e leilo e se sasi Ei tu aso male toi tula e fa afu se iai na ma ele atali ole tanata au wale poselilo ia no malana tau ala le nua fe imala ona ole loto e mauti noe o mai o aso ia tatou te pai la ai na ona no pumatangi su i tau fono maunga e mafumi mai na malo ia foi le afi
ole ai a toina mai le aso Faiga sa tau fatangi po I Manuia e wha Ilunga Samoa fai se fai onga Dia I o me atuai Ai sauni malona torfio mai Ui nei sa uoli Se mama nuele yo o mai lo taoti Te torfa penua o salamo Aua va ile sami lo loto Tawalo mai fa amalosi E mauti no olo o ya ile tawi O ngā lue ngā pisa Sa e ngā lue aile nei o langa Nā te ame ina oe Ngā wilunga le no foanga Le no foanga o fia fianga E te happy ai ia so oma E mauti no e o mai O aso ia tato te whai la we ai Na ona no fona tangi suki Tau fono maunga e mafuli mai Na malo ia foi le afi Ole ai a toina mai Le aso Faiga sa Tau fatangi po I Manuia e wha E mauti no e o mai O aso ia tato te whai la we ai Na ona no fona tangi suki Tau fono maunga e mafuli mai Na malo ia foi le afi Ole ai a toina mai Le aso Faiga sa Tau fatangi po I Manuia e wha Ia, o le ua whāne minute te ainele tu lai fitu I le nei vaenga o le tautua a le siufonga o le taia faumo lo tau pa I Samoa o lo o tau whatasi mai ei vaenga ese mātunu ese o le lalolangi nei o lo o tau a fio ma saidi malo ai. O tūlanga o le tātou porkalame al sa A Le Fai'oa I le nei aso. Na o mawhawhau lava po te tuina atu I luma o lo tātou maftanga I le nei Afiafi se me mani na tupu I le awa uni o le aso lulu na se mai atu nei. Ioi. Te ia tangi o lau telefoni. Te mi pisi ana o ngā luenga I le naso. E le maua se taimi o te tari nai. Ia e na ua tau toa mai la le pisi fo I le fitai ma I le whiangai mga luenga o le naso. Ia no tango ai siaki po ai le tangata na mala au mai I le telefoni. Ia au tilo atu. O le area code ai le mamau ese mai nei Long Beach. O mātou ai nei Long Beach o le area code Masania mātou li lima no lua. Ia o tangoloa toi whaafoi ai le mala au. Ia o te mala au atu. Tali mai ele tamai tai. Ia ona say hello mai alea o whaafeilo ai atu foi o whaasamoa ama o whaatalo whaatu ia. O lea la o te tau whai atu foi lea se I ofesili. Po o ai lea sa unoa tūlanga foi e pe ona I aile lo Leuatea o le telefoni. A me isina tala foi lea
whamau lalo ia I le tangata na walau mai. Wa o mana tua ai ia le au nanga fo ia se tasi fo o uso whasalalau I New Zealand. Ma le porkalame o le tanoa ama. Antono nau e sila fia sai lungo le Facebook. Na taua nea o le suafa o se li whasalalau. Sau loa ma le porkalame ta ua whaapea ale mawhine po le tinana wala au wane. O e whaali eno la le mawhawhau. E tai whōringa whapena le wala au mai ale tangata na wala au mai e te au leo le aso lulu o whaingarua. Ia, nana o whaahalou mai au, whaatalo whātu. Wha mai soi fōina. Ia, o ule nei. O le alau whi au ioi. Saulo ma le porkalame le tina. Ma le tamaita. O le alau whi au e te whaasasai nai le whaali o mātou malu. Ioi. A ua le aise malu a lo to o lua. Po o sautua whawhine, po o lo tina. Ia. Ona tau mai lole o le upu lea. Vāne lau tū whaafonga anga Samoa. Ona salapu lea o lo ato awane eto e pisa mai a mātou malu. Ia, o tele itali ai. O tele itali ai. Awa o tapeina le telefoni. Ia, mo tango loa whaamau I lalo le telefoni al tamaitai. Tu sa o leo te sefeina lana numela. Ton mai e se taimi o te mana au ia I le tamaitai. Ia se I whai whaale leile maa wā leo ua whaamanu alia lo na whinangalo pe a whai ua. Ia a ole mea monia. E pea ona o tau mawhai atu I le tātou porkalame masani e o sa Afia whai o tū maanga alo tātou atunu. Ia, talo whai sia mawhine. A whai o e whaafonga mai mua. E le aisa utala o whai atu I le pa ia o le atunu umalalato whita whaafonga. O te whaasasa ina ai ia tūlanga whaapea pe ona e māte le tele mai ai ia te au nei. Io. Ole nā, e le ai lama ma se upu whaasana o whai atu ai. Se tūlou whaafonga. O lo wā ti ute talatala noa I porkalame o le anga nu. Ia o le toe whaamatala ina o tū mamalu na saua I le tā whaasamoa mana anga nu. I taimi o mamai. Ai peia o le upu ma le angana le ua masani ai nei tol ma le tupulanga. E pule ale kamale lo makua ia I langa skaili. Ai nana wha ila tua whapena o vaenga e pe o na iai. Ia le whenga iai o lo tātua tunu. Ai meise le tupa mamalu o tina am tamaitai. Ia ma a lātou malu ma a lātou te tau e pe o na whenga iai. Ia tūlanga le nā. Ia, e te lea mānoa noa ia le pa ia fo e o lo tātua tunu. E le māua I lunga o le Facebook, lau tau mafuta mai. Ia, e mese o le mātou computer o lo whaongaina. E se asa au mātou, ai apia mai la I le tele o telefoni. E pei fo I la o na o māua ina. Ia nisi foi o lo mai moa ma whaafonga mai. Ia ele maua le mātou computer. A tonu lai pe whapena foi la le whaafonga ma le mai moa mai. Ia asia foi tamaitai. E pe ona hangi mai elo na le fia. I la porkalame pe a whai ua iei foi se upu le tau tamali I le whaafonga. Ia le memonia. E leo ni manatu whawhatu e sue fuina. O mea na sauai le whaalina o le tū ma le anga e mamalu ai la tanga nuu ma le whenga i mana me sina. A paura? Ia.
o Tele o mai loa po o mafuta mai le tamaita ia e whaamau lalo atu i le e whaasae o te whaasaina o le tūlanga le na o le whaasasa o nis o ia uni o le a whaasa i lo tōpa i nā tūlanga e moni ata te māua ia nisi foi o wha matalanga ma upo nisi foi o tamaita i matina o lo tāla tō malu ia o lo fesiringi ai pe ai se ala na mafuai na fai malu o tamaita i Samoa ia o le mea lana e le ia le fesiri pe le tufunga tā pea a wai a tamai le tangata i le Faiva lea o le tā pea e te tau foi la ona Tele ma lava lona silafia i vaenga uma o lana tāleni ma lana ngā luenga ma lana mta whai o lo whai ai le na o le mala malama i le tāina o pea ai li piola ma songa silafia i tūlanga e alai ona tāre pea ia o si tala malia le nai i nai mea fo i nai ko meso laiti na sa tutupu i ni mai aso fa felo e atu ia sa fatala pana o lo fatsi mai le ngata i leo e te tavoi ia o songa ia lena to mau tu ia Josefa o Luai D. Brown o lo mafuta mai tala falava ma lo so i fu Manuia ia e moni leia li i o le maua tul suafa o lo ia lana ko meni lana ia le songa ia Anne S. Charles e moni le leia Charles ia ai o ia tātou te amana ia vai o na ia fo i tamaitai pa velo e atu le tamaitai a Perkins tau vao lo mafuta mai talo falava Perkins ia whawhikai o le sea kuia oe le wala au Afia ia ai ono sai ia e moni leia wale me mafa ia vai nga foi ona ia te maitai e ana manatu le ade toi o ia se tala le sa afia le Fai'oa ma le si fonga le tai fo ia vaenga wa sa fa afia foi le o nga sami ia ai ona le ai au fina ngalo matulanga e pe ona mafuli ia swinga i ne ona po ioe e pe fōringa mai u fa pena le anga e pe fōringa mai lai se isi manatu o mai atau wa uma tupulanga sa lolofa ma tausi ma malu i tū maanga le anga nu le tunu o Samoa wa uma tupulanga na wa le o toe o mai i aso nei le langona puti mea ma le tausi ma malu o tupulanga i na ona po na lolofa moni le anga nu fa pele ai au tupulanga i nei aso ia moni lava o lo sapi le anga nu o lo fai mai fia ma fa mau o lunga o la to o Samoa e le o tino le mai le nafa mai o te le tal tonu iai ioe tarosia e oni toe fai mai se tangata soifua i nei e fa mau o lunga o i o Samoa ia tarosia ai awane i ita ini fesidi o le a o la ua iai ma o tu le iai ai tatia ia paule na o le langona ua tupu mai a tau na le te ua leo toi maua i lo tātua tunu ui nei ona po ia le langona sa iai tupu langa e pe o nei ai le amatanga ma le se saua i o le soifuanga o le atunu o Samoa ia a tono la telefone fesili e ono Faatalanoaga ai le vaenga a le memonia e le ai o te leo te tonu stulanga fa pena e fa felo ia tu ia Leuatea beato lo fatsi mai ia
whafteitele a le tu sai fo e o le mafta mai. E whape whao na whawheri lai, whatala whātu i le whianga a tau le papa JT whatau. Ia, mā lo lama le soifo Manuia. O sunga ia senga seu, o lo whaatasi mai. Whape whao i o na whawheri lai, whatala whātu i le whianga ia le lua o no sai tonga ngai. Ia, o te pa au le ala te wale ni ua a makau ngaso solo mai. Ia, o vaenga na, pe ia o na watu se wha matalanga ua o telefoi taimi o tala noaina le vaenga. Ai mafua whai ano o toi a mai ai le tātou porkalami. Ia o no tūlanga e whisilingia. Tūlanga e whisilingia e nisi foi o le atunu. Ai o mea wa umana tala noaina. O ta umatafu e toi tala noa iai. Ia, masalo o le toi tala noaina i le teimi lea na whaafonga mai i le mawhine na wala au mai e ta au lea solulu na se mawai atu nei. Ia ai o mafua foi o na maua mai se ta mai tai ona o toi tala noaina. Ia ona o le tūlanga e pe ona wa aia ina i aso. Ia e ia le manatu i le toi whetal noina le vaenga. Wai pe na mafua o na tan noina. Ia ona o le au te tau. O loo tāpena pena e whaatino i le sitaimi o le masina fau. E peilana u toe a watuina ai, a vi nā tuai tūlanga nā, ia no ua maofa foi, maofo le loto i le masii o le tau o le whaatino ina o le ngā ruenga i le ni mai tau. A tau le valu afe ma le ono afe. O se tau pito i sili o na maualunga lea i le whenga iai o le fo i mea sina le atunu u ma lona whaatino ina. Ia, o umana taimi sa tala noina, whaatasi ala ma le whesile pe o na u whaaleo ina i le nā aso. E te tau a o na iai se tali mautu. I tupulanga fau i nei aso. Po le a se tā ua ia i la tau o le pea. Malu, male songa i miti. Ua mafua i lapa. Ona na nau pea le loto. E whaatino. Ia, e tua ia la ia le tātou o tunu, ma tupulanga whai e o le tātou o tunu. I le nei vai tau, i Samoa na vai ia pe a whai o le awhia ngai ma tūlanga whapea. A tupulanga Samoa o lo i nei atunu. E se a o na tino ai le wha le anga nuu ma lo loto le whaatino ina o le anga nuu Samoa. E ono wha au ngā iai ia le la ei Samoa. Ia, e le iale a mai pea o whina ngalu. Pe ai se a lava. Ua nauna wai whai. A o le a foi. Se au ngā. O le langona lea. E whawheiloa ia tu ia sunga o lo whatsi mai. Whape foi sunga ia pea uli ala tasi. O le tamaita ia Teresa Stalin Thompson. Ma lo lava le whatsi mai. Whape foi ia le sunga ia Samoa urungia. Ta lofa lava o Tough Faenga TN. Mafuta mai Brisbane, Australia. Valelia, Moripola, Ioane, Timu. Ta lofa lava. Ba lo sai Manuia. Tamaiti o le siu posi Nikola Ulu tama mai sa fata. Ua mafuta mai le ni vaenga o le aso. Sa lo tapena pena sa ulama i le poana ni Anix. Ia. Ta lo sia ia. Tele ni nai funga o le a maua i le lama ka ua. O le ua mafuta mai le tamaita ia eta ta voi ta no whanaba. Io e eta e laki la utou i Amerika Samoa o le nai i le tūlanga le nā.
o i nei Amerika, valu afe ma le ono afe. Ne taua ia o le songa imiti. A o le malu o tamaitai e tolu afe. Ioi. Ia. O le umafutu mai le fianga ya taulo papa a futiti masina. Ia o se tasi fo o le nei au nanga. Ia e whawheloa e toa le nganga whaaloalo. Maro se fo Manuia taulo papa. Whawhetai le whaatisi mai. Manuia le fiafi. Whapevoan whawheloa ia mafo e Eric. Lei lua ono sai tō ngā ngai o lo umafutu mai pia. Tina mai ama whiro. Ia, mahalo se fo Manuia. E whapevoan whaatala whai a semitone. And also fear maenga. Whapewhoi le whaatisi mai o le sunga ia whai le ami o tonu. Ia, o lo whaatisi mai whaatalo whaatua e la nganga whaalo alo e moni le lei whai le ami o tonu. Ia e a li liu I tupe Samoa. Sfuru fikuafi. Ia e. Ia o vaenga nai mafua ai ona tupu le fesili. E le ngata o le maofa mai o le sunga ia whai le ami o tonu. Ia o nisi wha o le tātou tunu o whaafonga mai. E le se tala fatua so e fuaina le tala lea. Le anga o le tau lea o le la fua ia le au te tau o le awhatino o le masina fau. E whea ngai e maripa o tia o le ngaruenga lea. Valu e ono afe le tau o le songa imiti. Ia mamalu e tolu afe. Al tau mawalunga na o le nei Amerika. O le valu afe. Ion so ai lo le mo le ono afe. E ele manatu ai longa i se si lalo I fo le ono afe. Masalo a maua i se ono se tangata tape ai lalo I fo le ono afe le na. E masalo e tuli loa e le to tele o tupulanga fau o lo fie tape ai asone. Mai o le a vea foi ma mea e wha le tonu ai le vao tufunga tape ai. Ia ona o le masi I tele I lunga o tau o isi tufunga ai. Ia pe o na mafua la ona o toi tau talangia le tūlanga lea. Ona o le tūlanga le na. E tā pena ina I o te ia I le. Amatanga o le masina fau e tā ia la tō pea. Ia. Ai a veala. Ba mea le fia mai e tamai ta I le na wala au mai. Ia. E pe o mana tuai la. Ia le. E tusala o le walua ia te au. Ia wala au mai fo ia ele leila. E whawhetai ele o wala au mai lungo le teimi o la porkalame. Ele pe o le Afioga ia savea. I lana porkalame o le tano awa I New Zealand. Le na wala au ana I ele le se fo I tamaitai. Ia. Whai mai ia le o na mawhau I stamo savea I lungo le porkalame o whaafonga ne tunu. Ai laki la. Ia masalo na mauala o telefoni ona o le whaatalawina I le whaatawina o le vaile o le Asia. Ioi. Le ana ua maua I le sifi le ngofo ma o kengia mai o I la soru. Ia, ma whai mai, o le alau whi au te whaasasai na I le whaali no a mātou maru. Ia, ma sawa I lola upuna. Ia. E peo inana mafua e ona uto e tautalangia le meo le pe. Ia, ora me vo utale Fetalanoaga iai. Ia, o lo whape mai le whionga ia muri au sui fuina o le tāua o lo whasoa o le whaamaramrama ma whaino le tāua o ia fwoi mea sina a le ala tau o a pea, whape malu o tamaitai. A wā o le mea moni matua I le aise ma malu ma whātāua ina I tupulanga nei vai taimi. A wā o le mea moni o le la e le so ona whailo ina se ilonga o ni tūlanga tāua loa e whaatino o na whatoa whaadiari lea. Ai mai se lava I malu o tamaitai. O aso la sa e iloa ni wharetua o a tamaitai e tā ni
e tā ni malu. A wā fo e na nā ai se ilonga oni fia pon tūlanga tau waloa o le anganu. Io e moni lei, moni lei muri au. Ia, e sa ua suinga ma, ia aso ma ona suinga. Ia ai tātou te wa ai ma le whaanoa noa i ai. Ia ia tūlanga i le tausinga o le anganu. E whaafei loa ia tū i le nganga whaaloalo. Ia whaaliu o, si tu e tuane ai na le whaamamole tū i leipa. I le sunga ia Jerry, whaalongo u sa o whai leta vaenga o lo mafta mai Seattle. Ia i Washington e tālo whalama Jerry. Malo se fo Manuia. Helen alo ngā onu. Ia, whamalo brother. Le ono sa i le nā wala au masalo wa whaafitai o oi. Ana kolo mai se tasi o mawhine ai ua wa ai ai ua ai e pi ma ai le pi mata tele au lai moni lau porkalame ma natu whaali sa lawal tangata ia moni lei ai whaafitai tele lama si tūlanga e peo na whaalo te tele mai ai ma whanawhana mai ia ono swing o ne iaso ai o ne manunga i na ua le tau mamalu i nai ia le mea sina le atunu. Ai whaafitai tele a Helen en tu sa le whinangalo fo i peo na whaalia. Whaafeiloi whaatalafa atu ia tā lai tu Manuia Schmidt. Ia o lo mafta mai ma rolso i foi e Manuia. Ia Manuia tele le nei Afiafi e tainane foi o le whaasabali atu i le whaiunga o le mai aso. Whaafitai. Tina mai awa whiro tā lo whalava. Whapea fo il songa ia lino pula. O rua mafta mai fo i tua i ta i masipau. Tā lo whalava ma rolso i fo Manuia. Malu o ainga makelani. Ia, tā lo whalava. O mana tōna. E pe o le fo i lala atoi o le tala i le pea. E anga o le wha o mina lea o le ingo o le malu o le tamaita. Malu o ainga. E malu ai ainga. E se vaila le malu o le ainga le ki ngā po le fo i ka mai ka inga wala au mai kia ma whakapungi mai lo ngu. O sāsanga i koe pisa i a mako manu. E whaftai malu o ainga. Tau ave pēr le tā ua o lo suafa. Masano ina ne i o whaia se si swinga o le ingoa o Laaulialemalietoa. Ai atonu lava e se fo i ni fina ngalo o dad ma mam na fatua i lo suafa. Ai a tanga i lava i li tui o lo tautule i natu. I le whea ngai ai o le atunu umala to mesina. O le upulea tila whai ngā mata e mana whai li tui fiti mo na tangata. Ina ua wha malo sia tamaita i tāni ala pea e peo pea a tamaita i fiti. Ona i oe leo tamaita. Ona e iai le manatu lilo le tui fiti mo na tangata. Na mate ia e tai mama tila whai ngā man kua whai kai mama kila whai ngā e tū rua. E tū tangata. To e tū te moni, tū te volo. Ia. Ona whai leo le tonu o teni. E sili le i oe i le mea lai whai mai langa o le ua. O whaasala e la ua. Po le a fwoi la se la paua wha te moni o lo i e taimi le na. A tonu a ali liu i e tamai tae mi whai on whaasawina. Ia e ona o le tau ma whai lava ina ia maua le mea o lo o la na nau iai. O le fia ngā o ia mai o mea whai ngā ruenga ia tā pe a fiti. E ame i Samoa. Le nana i oe i loto le a tā pe a. Le a tā. Ia male la upulane na. O le a tā ma pe a. Ai a mata mai o māturi vai. E tau i o mā o ngā vai. E le o lauto pule. Mai le tā ina i o i le malu o mā a inga. Ia o le malu. O le malu o a inga. E malu e mea uma. I se vai lai le malu o le a inga le tamaitai.
e fia e whaariari. Ia malona loto e leo pūlea le lei. Ua nofo ai le ti apolo. Mai ua ina vili mai. Whaakapungi mai lo unguku i le kirfo. So, ia le toi fio, o mafuafoi ona toi fo i tua ona o leo tilu atu. I se isi o le tātou o mafuta i le ni Afiafi. O lo o suafa i le ingoa tonua na mafuai o na te tāta mai tai. Ia. E whawhiloa e atu i le whatasi mai o whaale te tau tunu a whatasi. Ma lor so i fua manuia. Ia. Whawhtai tele lama mo outou finangalo i peo na whaalia. Our culture is what makes us more unique from moni le leia Faatoaga. Ia e piwa. E se foi fa wingaina e tupulang fau i nei ona po. Ia e mafua e ona ele manatu. O le toi maua ia so nei tupulanga Samoa. E ta ua fa peo tupulanga. Ai o le matutua. Ua te atu lo la tu teimi ma aso fa tapula ina le tua e soifua ai le lalongi. Ua tu ala tu sama malu e langa nu. Ma lo lofa fo moni langa nu. Ia, watu fo se isia tato peselea. Ia, walo to fita fa fonfonga i le ni vaengo leso.
Sofia mafuta iseua seoleoti Sofia mafuta iseua seoleoti Tatanu waliani Onamea uma ete tatanu waliani Fianga vai peso I filo. Moli atu pe awala tu fita fa fonga Samoa. O tau tuaina lo tau paia. Ma lo tau fata si mai si fonga o le tai fo maran proclame sa A Le Fai'oa. E nei vaenga o le tatou mafutanga to e luas ful monetasi minute o na tane o le tulai malu. Le Tulaiva, taimi fa Pasifika I Long Beach, California I saute nei. Ia o le a sota ia I laina ma Samoa. Faatalanoaga ma le whaonga le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva sunga I Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fossie Schmidt. Ia pe atali Tulaiva. E toi Fetalaiga I le nganga whaaloalo I nisi fo o comments le ua maua atu e aolao na whaapupula le vaenga lea. Ia o mea kako I whapena whapenei a uma na tau fi le utile to fi pisa I le vaenga ia langa la tawa na avise Suasua mo I la tona ta ua mai ni fisili e pe ua o fale mau le lei seisi na fisili mai e ala I se komeni ia po lona fia I loina la ma fia mana malama e pe o le malu la le o whaonga ina e tamaitai o le atunu o Setu ma se anga no ua fiti. Ia whaatasiela mo le fesili mai al tamaitai a fia Birkin tau wao. Ia po o tūlanga ia e pi tau pea mo le fesili lena po o mea la fiti ia o whaonga e tātou. Ia whapea le tali. E le aini tanga pea ia Samoa na mua. E le iai. Ai o tamaitai o tai mamati la whainga. Ia e whai o la mana e la te I loa ai mea o le atutupu le lumanai
ia ma mea o lo tutupu i le temile nei nisi no fuanga e o la malosi whapena. Ia, e taamilo solo o le maule na nisi fo'i e sila fia ma fia e wha mau tala o le atunu. I le tala i atu i le tala noa ma le wha longo mai anisi. E wha peo tamai ta ina i Samoa Tele. I atu moto le Masa Pasifika i le nā mai taimi. Ia ele i loa ele taitai o nao o mai ni tūlanga whapena e whaingoa ai ia nei tūlangi ma nei tūlangi o masa ese. Ia e whapea la o lo lama mai le atunu te tele nā o le Masa Pasifika i nā ona po e pei o fiti o tonga manisi atunu. Ia o nā rufo i leo le asisi ngā tai māma tila whainga ina ua la maua i la i lo la mana na whaasawari. O lo whaitanga pea i fiti. Le ata mai whaatisi i fiti i ona tangata. Ona maua leo le tono lau tamata i eo e ngā oi mai ia equipment so le ngā luenga. O lona wingala o au. Ia male fia ma ai pe whape i ona whaile ink le lama. Ia manisia vaenga e te tau a le anga o le manatu o tamaitai. E te tau na maua i Samoa le ata mai whaatisi lea. Ia, le lau o maua to Samoa unungia le pisa afsiri mai. Ia, una holo leo tamaitai. Fai mai la o le me mauti no ai o la e ta pina mai fo ia itu ma tangata o le atu nu o fiti. O nei tau nu o atu le au sanga tamaita. O le au sanga o le fe au si a au. A olo ai lavi la bea i le neti, i le upenga. Sa toso i nā i le ava o le a taua i uta i le pa umatu. Io na pu e lo le ave. Ai fai mai ona o tamaita i la li lei. E peo inana le mamafa ini whaasalanga i na ua tilo atu le tuifiti a e au le lei. Kupulo le mangaku whaakamakangi o le kuifiki. Ia a vea tae mama tilo whainga. Ia ma anaba. Ia au le ai e se fo ile le fo ile le fa moe o lo itamaita ina mafua o nao. O le ala te matawina ia le whainga o tanga pea le atunu. E wha pēla le tala ona tau mawhailo leo tamaita e wha awo i le atali i o le tā pea i te tono o le atunu o fiti. O le suafa o le tā pea fiti e suafa ia tala wenga. O lea ue e sa mua le suafa le nā. O le sina pine wha mau o le tala lea. O ingoa suafa. Ia, whailama ua masani le leita e mama tina whainga ma le atari i o le tala wenga, le tā pea le atunu o le fiti. O le ingoa o le tama o le taule lea. Le atari i lea o tala wenga le tā pea fiti. O malo fie. Le isi la le nā ingoa o lo wha ingoa ina pea i le temi e pā o tia e ngā duenga le. Wha ingoa o le malo fie. Ona o le ingoa le nā o le tama. Wala le lenga o le whainga wole a o whaasanga pe i lalo le vai ngā tui fiti ma ona tangata tai māma ti le whainga. Ia maola tō tau ana wina ia tai māma ti le whainga. Ina ia tānia la pea. O pea la tamai tai o fiti. A mata mai le moau e kau i lalo i. E le pungialo. E tā u ma ia na whaingoa ia le tātou porkalame. E ka uma le piko i ruma whale o kenge. Ka mai kai fiki. E au fia i ma le whata ia. Le toi tau whailoina. E lange mi ngao i le tau tala atu i upo e le whitau ia i lo tau pa ia Samoa. Anga o sira fia. E le i fia whaapena la ta mai tai Samoa tai māma te whainga.
E le imana na o e tā o la tino mai e whaatai pe whaatutusa ma tanga pe a fiti. Ai ina ua mate ia ina ua iloa mai le malosi silsili e se le ia tai mamti le whainga ma faufonga o tui fiti ma on tangata. Ona ia o ilo lea. Nā lana mau aile la tonu. Tā mai o la tuli vai pau i o la o ngā mai. O le tā ina la le na. Na mafua i o na maua le ingoa. O le pea le nana tā i tamaitai Samoa. Ona o le upu o tamaitai. A mata mai o la tuli vai pau i o la o ngā vai. Ai le mawhai o na o i lunga i le malu o la a inga. Ioi. On whai ngoa lo lea. O tau lau o le whamoe moe sa i tamaitai. Ngā oi mai i au tā pea ma mea umai whairikanga pea. Ma so sola whaatasi mai ma malo fie le atari o tau lau wenga le tā pea fiti. So sola i Samoa. Ma mea ia, whainga ruenga ia. Ia na maua lo leo tufunga tā pea i na ua mate ia mai e soa i la Afioga o ta fitoala i la tusafata. O le a malo tialo na a inga i le naso. Ia na whaatonu lo le soa. Ia lona awhawhine. Whaamulia ka penga rwhati. Ala mao e ngā lulu e iuta le Faatoaga. A awhe mai malo, longo maua. Nā whapenana whai. Na iai Afioga na mua to ai taunu, iai le whi au singa lea mai fiti, ma le sola anga lea, tai māti le whainga, ma malo fie. Peo na mua taunu ai sa la whai, man tua voi le pese le na. Lea whapea na wa aia le whaisua ko kofo i lo ilalo. O le tala ia whaasawhata e leo o te whaamatala atu. Lea ngā o le maulanga o ke sau mai sa whaka. Whakasi mo le li leo o Nikola Ulu. Nikola Ulu lai sau tonu ai le Afioga le taunu i le ato au. Fito ala i la sa whata. A o le mau whaasawhata. Ma fua na tō tofu te mai tai whafo. I lalo le sami. O le la finga mai le tuli loanga minga. O le alata mai le waa o lo tuli loa mai i tala wenga. Na mafua na tuli loa mai. O le toi fie whaafo ia tō lo nā tali i lo malo fie. O so sola mai masau li i Samoa ia. Ia e mea ne, taunu atu. E ke le ere whaisua lai lalo. Ia na tau mawhai le mane i lunga le whaisua. A kongo le ominga kau mawhai e ave i lunga le whaisua. Ngā loi upo le pese. Ia, ta tia la le nā vāenga o le tala. Ai ei Afioga o le atu sa la whaina Afiafi. Pitai, ili whaamaria ina lo tō tamaitai. Nei ulama i le nai tū o le motu i uporu i saute. Ia, o nā whea lo leo o le Afioga le nai pe o no uta ua. E o atu tamaitai, e le aila o le mea kongoane e ka o le ka penga ma sa uniuni e le ilome tutupu. Ia le nālana tō ai le matu pāla a le inganga tō. O sua, o lana i ngoa ipu e tau mawhaila na ava. Longo i tae au. Ia, o le tala le nā. Ai o le malua ia e le o se anganu u whawhiti. E uia ina sa tāi fiti urua i malu. E pe o tae māma te le whainga. A o le memoni aia. Le i le whaasino sinonga tae māma te le whainga. E uani i o i malu o la ainga. Ai o tūlanga umai mamanu umana. O mea na tau e tae maanga ia talawenga. Ina ia whapena au na tā mamanu o la pea. O le vāno no whai o le tamaitai malon tuangani. E malu ai ainga. O isi malu, o isi teu nai tā ue tu funga tā pea o whare tioata. Wa ai le whakaimbange ngai ngai ka uila nganga ka pea o whare tioata. O lona winga i le winga lo loto o le nā tau. Ma le nā ingoa.
o le vāwhianga iai o le tamaitai mo na ngafa wha tamaitai tutono o le ainga e malu ai ainga. Le anoa noa i o whaalangina o tamaitai o lo iai o na pōnei si koe kilo foi po uwhi kawinga whaalanginga ma ka maika ingi aso. Tu lou ai lo tui tu pa ia tamaitai. Le anga a manatu e whetusia inga iai lunga o Facebook e whana ai tamaitai pāle mia ma whainga malo Samoa. Ni upu ngā se pae ma se auri. O ni upu nai tau tatala i ni tau sala mani i oi mata o tama whai o Samoa. Le nā, e pe wo o whapena se whaamatalanga. O no le tamu whainga e whaapupula atu le vaenga e tu sai o nai fesili fo i al tato o mafuta le ne Afiafi. A le tūlanga le nā. Whapela le mau whasawhata. Ma tūlanga ana. O le urua i malo fia na pa o tia i le atu sawhata. O malo fia. O le kamwhiki. E peo i nganga a makaiong whakai a Faiva o soa. O na ua tūlo i a soa le atu au. A makaronga rua soa. O le ata mai wha a tisi na tuu e soa na o i a soa. O mea lofa lilo na a le atua. Ina ia le leo na whaong eo ia inga oi mai fiki. A o se tūlanga sa ili malo o ia fo i ta mai tai o le atunu. Whaftai muri au. Tu sai o le whautuanga. E moni le leia. O fiua walu kele lo mavo faula utala noa i tūlanga fo i peo na ia i te meo mawai. O no le tau puare ni. A o fiua kau mavo faula upu whetaui. E moni. Ia. E peo na u abatua i le winga le na o le whate volo. Ia o ngana ai e peo masani o le taasau wali. Ia tato mavo fau i tūlanga na whaasau wali. Ia. Ako ngai au ainga. Na sofina ngaro i muri au. Ia. A tono le na. Ia e ono le ngangana e pe ona pasi mai o tātou au ngā tupulanga o mawai ma au ngā tama. Ia o teine taasau wali. E io la mana na e malo losi e whapena. Ia e mol whamuri e ina o le fesili Samoa. Ia e lei e moni e na tai fiti malu. Ia a o le tua maleanga. Ma e tō tino e o nā ia vaengana. Ia o tātou au Samoa. Ia, a tonu o umai i, o le hafa amutalo i tanu o ino le mea, la umia fwoi kako kaimi, a o lewo toe 1 minute, ia o na tāne o li tūlai malu. Ia whawhiawhi atu le korenari, ia mō loutou pa i Samoa nei vaenga o le aso. Simari whafu. Ole malanga te ire toa lua pe au si mai piti le masala no la la mai ai ole atua masia la pe se tu mai et tata o mapine ai le tata o tade. Na tatai tane ina wasese si ala pese taluina tayo pale alu po mama ayano le paisu a Tele tota po ai le o papine au sui ai si ala pese mai et tata o tane ai le tata o papine
Sila isita maua tati, ole tufunga lea ua amatali. Talo faua tangi au wewe, ua ote solo ile ata kulu tele. Sole ya eloto tele, ole ta alonga fahata matali. Euila pa inatina tele, ai buli ane ua pepete. Umale pasifika, esili Samoa ile tautaua. Osisona ibikiwa sabali malimai, wafekula pimai ona Faiga. O asopa ai popa amuni alia opa atua lo se opa alam. Ole singa no faamea faamutau ua o aile vasanaga. Ia. O me o lo tupu le tātou tunu uri ni vai tau. E awa ona awane i mai le manatu ma le mafofau iai. E ui ai no tātou ai tau malele i ni ona po. Ia ai o le mea moni lama ne anga e le mai loa fuafuanga o le soifuanga o le tangata ia. Po le a faa ma vaua ia malango mau ia tunu u ono no fuai. Pe alor fo i eise faa moe o se eise toi fia fo i le tunu. Ia, a ia fo i atu. O lo mau pea ona tofi e pei ona soifua mai ai lo tātou tunu. Ai ona me moni lava. E tusa lava fo i pe le mawhai ona toi fo i Samoa. Ai o le te nofo atu ia tunu ese ma e whea ngai e ma le tautua ina o lo tātou tunu u. E alai se Suasua ni whana velabe. Pe tapa mai a inga i ni tūlanga whapena. E tusa lava fo i po wale o toi eise nganga e a ia iai la fo i se vaenga e manatu ai lo tātou tunu u. I di tūlanga e whitaui ma whea ngai ai. Le nofo mau atu a lo whai pia se au ngā mo Samoa. E le ngata lai lena. Ai ore upu masani lava. E pa ia tau ave lava le atunu o Samoa. Po ngā whea lava o le lalolangi nei e sa ili malo iei o tātou tangata. E tātou te o lava ma mea ia. E le mawhai o na ave sea ma le soifuanga o Samoa. Aia se i vanga nā se Samoa ua le o to iai se langona fia Samoa. O na ngalo lone ia te ia mea umai. Ia. E peila o na tau mawhai ai mafau iai. E fia maua pea se tala e whaalongo ai. I lo tātou tunu. I vaenga uma o le atu Samoa. E ui na ua vai ina i whainga malo whaona po nei. Ai, o tūlanga ana e te tau au na se sifo masasai. Ai te tau au na ia ise au ngā i Samoa.
E te tau fo eo no tātou o maia i nei ma wha manatu pea. Mea sa o tātou soifua maolai. Ma ia pele pe i o tau whinangalo ma o tātou manatu uma. A tātou tū ma tātou anganu. E ui na ua tele swinga. Iyo. E ui lama i na ua tele mano no i swinga. Tupu ia fevesia inga i lo tātou o tunu ui ona poni. Ai te tau na ia iani na inisi tangata e langona ina le langona le nei. E toi te pai tua. I le mena amata mai e lo tātou soifuanga fa Samoa. E langa pise i wa avea le mautu, ma le maualunga, ma le leo le tofo i ai o malo, ma whainga malo fa tem karasi ni ona po. E ma mea o te iaua, o tau mi ai, whainga malo whaaleanga nuu, no soifua mai o tautua a, ma o tātou ola mai ai. To tonu ai o whainga nuu, e tolua whainga nuu mai o io ana amatai. E ui na ua whaapipi i atu le si whainga nuu o na ua mana ia. Lo lato whianga iai to tonu o le whioanga. Ia, ai o whainga nuu mai o io na iai foi o lato ingoa sa wha ingoa inai. Peo na o tautala i vai aso mamai. Whainga nuu a li im whai pule. Sa ta ua o le nuu pule. O la tau e pulea whaia ia tonu, tu la fono, ma ia no fo le leima ma malu ai ia le whioanga mo le nuu. Tu la fono e file e mu ma no fo le lei tangata o le nuu. O le nuu le na. Sa ta ua o le nuu pule. O le nuu o matai, whainga nuu o matai o li im whai pule. Lua, o le whainga nuu whai oa, o ila tuna, o teine moni o le whioanga. Tama i tae e le i whaia ni o lātou a inga pa ni o lātou te tō lua. O i lātou na e whaia oa o le whioanga. I oa e whaato tonga i nai, e tu tonu a inga te tasi. Whaatasi eila, ma le whainga nuu tautua. Le whainga nuu na tamatalawau e le i whaamatai ina o lātou ola. E le i vaelua ina i eisua whaamatai o a inga. Eoi. Ea. Le nuu le nāu tau le lea po le au manga. Whia ngai mga luenga mamafa e tautua ina ai le Afioga. Atina e ina ai le Afioga. Ina i aua ni i ola whalolo i le Afioga. A o le nuu pule la. O i la tau e sau wai whaatonunga o le whainga nuu tautua. E tutusa no fuanga i tutonu o le maota o le nuu pule. E whapena fo i laia. Le nuu o Fai'oa, le nuu o Saoa mo te maita. Whapena fo i la le no fuanga po le whale poto i le au manga matau le lea. Ia pe a whai fo i ni a la tau fo i fono e tā pena ai lo la tau no toi whale. A whapea o le tama o le tau le lea e no fo i le tala o le whale, whapena fo i la le au manga. O le teimi e tau tala ai le matai, ma le matai e whapena umai whaingano ia. Ma malu, mātango fie, e le ai se fe sili ai. E le fe tau whawa i po e mua kaukala o i awangi kaukala. Ai au na pone. O le mafuanga foi lana le tātou manatu se o tātou whaalongo pēr i tala mai lo tātou tunu. Le ala o tau no mai tala o le nei aso. Ia, e le manatu o le tātou li liu lo iai. Le au nanga si ufonga le tai au fau, malona sui o lo i Samoa i le nei vai tau. Le whianga ia le lua ame sene Danielu, si mai lan whaafonga.
Fatala fatu se fonga tai au fou mai e pia i le nei fo i Afiafi. Ua whaalawu loa loa i ai nei whaalawu i tele le tai tai alwaang wha upawhai a le fas wha tua le tua sama o tasi. O le fionga le pale mia fia me nao mimta a whale sui tau wā le fas. Mo le paro tala i titi le tu malo ngā ngai fo monga numera lua. Il masino yuni lo nā so tolu. O le to whalo mia tau loa mo whanua sa fune i tu unga sia anga mai sa fune sa vai. Sa no le fionga le tai tai. Mo le sile fio le tunu o le filifili o le sui le to whalo mia. O yo stasi o sui a wai whaavai le amatanga mai. Sa ngā lulue vāvala lata mal to whaava ele le palota. O le lua whelua tasi mwha awau mai yaila na langolango. Ele ngata ina ngā lue whaatasi ma wa ele i tāpen penanga. Ai o lana ngā lue ngai le vaenga wha upu whai tūlanga lau tele whaatatia. O lo o tūlai mai pēa lo mia. O lo o ia mulimuli ta ia pēa le anavatau o le whaatutua le atua sama o tasi. O le ngā luenga na amata ia ili tō whaava ele. O le a whaawau pēa. Ele sui o le a filifilia le fast. O le anavatau o whaatatia mwha ngā solo mo le Manuia Laaulialemalietoa o le atunu. Sao noa le fionga le pāl mia o iei vaenga o tupe. Na wha soa atu le malo i vaenga SS o le atunu. O e langolango i wha moe moe pe o pisinisi. Wha la po tonga o onangam tangata iei mana o ngatu mau. Ua amata o na tala atu ia nā vaenga tupe le malo. I tu uma o le atunu. Mo le langolango i o lato wha moe moe. O le vaitau la ili nā. A le fast. O le tele o ngā luenga o lo launta si ai tu malo. Sao no le fionga le pāl mia pe o le tu malo lo mia. Ia tina e o wala ngā lue o nanga swa vai. Sa ave ia ilfa mo mua mtari ngalu. Tala no fo i tupe u fa sa fua tu le tunu e fa tupe ai ia tina e. Si la fiel bloketi tasi miliona tala le tu malo. O le bloketi le nei lua se la wafe tala mo i tu malo. Tawala tu komiti wa fili. I mea ua manatu i tu malo e au o nā tina e ai vaenga SS. O le si le vaenga o whea ngai mawhaipule o i tu e lua. Ia whaasa fua atu i le tunu atoa ia le nei fuafuanga. E ta el whala ulo alo i ai o le sui whaatua le fas. Lo mia tau loa mo whanua safu nei tu unga sia anga. Sa ngā lulue whaatasi le tamali il nei vāvala la te tele. Ma le whaipule iawa ele. Mai na ia saunoa. Pe ato fia lo na whaatau waa. O le aia whaaua wina. I fuafuanga whaataatia ua mae o na fola mai e wa ele. Mo le tu malo. Tatou tala toi tuli loa. O le tolu il neo tau sanga talon wha mao ni ele malo taluai. Le ploketi o le mlai wa le leiti avea. Le walia e mai wha maunga e tusa ma le tasi tesi ma le 5 miliona tala. Tupe na wha aluai. Ile tau wati na e ina o le whanua. O le isi le ploketi tele a le pulinga taluai o le malo. Sa wha moe moe wha ingofi ei feo inga. O le ngā luenga lea na wha laulo alo i ele tau sanga lu o sfuluiva. Ile tau amatanga ile tau e o le 10 miliona tala. Wha apea o le malai wa alele lea. E wha o ngā mo wha lawe tupu wha afuase i ti avea. I wha maunga o le masino a pelilo tau sanga lawal na saini ai le malienga e le afio anga o ti avea ma le malo. E alo i ai le wha amatu atu o whanua atofa mo le malai wa alele. Ai o wha maunga wha lawa i tele o tupe wha alu o le tau sanga wha al tupe lea. Wha to a ave i tonu i le lua tau sanga mulmuliane. Ina ua tūla i mai nei le whainga malo fau a le fionga fia me na o mi mata afa. Ai le mta upulawa lea na sao no ai le Minisita o ngā luenga mawhila ua ingu ngā luenga te tele. O lo fiti wa ai. Ua taati ai, i le lau le nā ploketi o na tau ngata tele. Mai le tala whenga iai o na whaalu ai tupe whai tele le tunu. Ai olo o iai le mlai wa lele i whangali e mwhai o na toe wha leia. Mō wa lele le wao Samoa ma Amerika Samoa. I wha maunga o tala i tupe o li tia e o atu i le tasi tesi ma le wha miliona tala na tutongi atu. I le nu o ti avea mo le wha o ngā ina o lātou whanua, mo le malai walele. Ai tolu se lau ono sulua a whē 5 se lau whalua tā la, na ave i a inga o a whia o lātou mauta, ma whanua ma liu e liu tō whanga. Mai ta watu ele malo, i ana wha maunga o le malai walele i ti avea, e valu se lau i le tolu se lau mita lo na runway, taxiway ma le avanoa e paka ai mo le tu ai ngā waa, o le 2 code 3TC turbo propeller. Ai, o le runway sa ia i le fuafuanga, e toe wha umi atu, leisi ono se lau mita ia maua le afe wha se lau mita le umi. Ua taunu ai nei ia le lipoti le tamai el mtanga luenga le soifua malolo ina le pesi ai o le tātua tunu ulfa ma il COVID-19. Talu mai le aso sfulu 5 o me, e o mai le aso sfulu valu le lipoti le nei.
Ili nā taimi e tolu se lau tolu sultasi u whaamawina. Tolu se lau lua lima i lātou fou o pisia mai tu ele malu le tunuu. Ai e to ono e na malanga mai fafo o lo pesia foi. Masi tia tuai le au fai o pisia po tangata o sia mal covitis fruiva i Samoa. Ili se fululu afe. Tolu se lau valu sulua. Ai to fitu i lātou pesia o lo tau fiai nei. Ili mauta ngase i moto tua. I le au te lenga o le lipoti lea o talalata mai mai le aso se fulu lima, i le aso se fulu valu o me. Au whainga o i lātou o pesi e tolu se lau tolu sultasi. Au whainga ato o tangata o tātou tunu ua fiel siama, talu mai le aso sulfitu o mati, se fulu lua afe lua se lau iwa valu. O i lātou na malanga mai tonu mali siama, e valu se fulu faa. Au whaio e ua pesi el koviti, e i to tonu o Samoa, se fulu lua afe, tolu se lau valu lua. I le taimi whaamawina e pe ona ta ua ilunga e fitus fulua i tu la e to tasi le maliu na iai. Mau otoa i le luas fulima, so i fua mau ul tātua tunuu. Ono le wha mai covitis fruiva. O le au whai o tui, su e aipe ua mau le siama ua mai ona whaia, ma le stala, e na le iwa walu afe e iwa se la iwa. Wha wau pea whau tuanga, mo le mamalo le tunuu. I na ia tau sisia mama na ia whau tuanga wha soi fua malo lo ino lo tui nātu. Ele malo mo le puipuinga Lautele mai le nei wha mai. O ia whautuanga e au fia le whai o le tali fofonga i taimi uma, fufuru ma maa lima, tau se sia le nofo ma le tū vā mo le lua mita mai le isi tangata, tau sanga ina fo ile malo le tunuu, i a fifio e whai atui puipui awa o le puipuinga sili lea mo tangata uma, i te te atuai i le sosolo a le covitis fuluiva. Lo moli atuai ma wha mai senga wha maa whanawhananga i a inga ai o whanau, wa afia matua po tau ainga ona o le wha mai. Le si fonga tai au fo mai e pia mana tamua manuia tolu manga o toe o le nei fo e fiafi. A tono o le nā ua longa maua mai lau tō whita whaafonga Samoa. Ia tā penanga fo e le sui o le si fonga le tai fo o lo i Samoa. Na fionga ia le lua ame sene Danielu e pe ona whita iai i le au ino tala o lona tu whaatasia. Ia male fofonga ina mai e pe fo o le nei Afiafi lau tō whaafonga. Ia, o le aise taimi ia ona angai fo leo se manatu ia i pe ona fofonga ina mai e le ilua ia mea fo i sa tutupu o mea ole a tutupu ilo tātou tunu. Ia e o lewa suma whami no te te nei le tūlai malu se isi fo i whaafifianga o vai peso i fifiloi mole atu o walau tō whita whaafonga Samoa.
Se fulu minute te ai nei le tulai balu. Ie to e whatalofa mwhawhenua e atu pa i o le atu no, nisi foi foto a maua mai le au nanga si whonga le tai fau i le nei aso a safareile aso lua se fulu o le masina o me. E no koe mawhi la sao ta mai a matau. Ia ta whewhe e lava i ni tā penanga tina mo le aso sa. A wana singa whai, ioi. Na o le a whai matamuli a sia kako mawhukanga, ioi. Ai, e uiai na o, wa uma fo i lau tau aso sa, e po a fo i ni vovonga na ta pena e tama. Ia pi langa o ki ngā fui pi e manatua ne ai le fia to i lalo. Ia o le a pule a utau, ioi. Ai, o no, le tele fo i o mauwha la velawe ne ia so, ia la le tau fio fia, le tau fio fio o e leanga o tau e maua lunga e le whaingo fie lo tau whaalangina. Leanga e le iau se matou ina i lau, pe o tau, e au ala o tau ina i lau. Ia, a manatu fo i o tau whaalangina e fia, tau sala, o paema auli, o se talaluma, o mene o i oi mata, o fea ngainga, ioi, o lo i tutono fo o le tuspa ia e whatusa o tau, e uiaina taunga tale pe nina e sili alo tau tau, e te lea tu le whatusanga o tau nai lo le pe nina. Ia i o tau whaitau whapelanga e toi titi mawale se fulu o upu e whaalangi langi e o tau. Ia o le tau fio fia ia langona, e le nia langona whaale tonu, e le whai mai ia Birkin e fitu. Ia matau lia fo ila apa uloa se me inu mela le songi io me makaukia mea ngā. Leanga o le atau tau e se ala le tasi e le iso na soa. Ia le fo ila la fuli ne ala i le tupat pa ia o le si le whalangina o le tupa pa ia. Io tamaitai. Na fuli ne le tupa pa ia o tamaitai. E whasongia la i lo to fita ma lo to wanganga whai mele lei. Alo ane. Io o mātou ia na ale popoa o le ma le pati ma tapu ai. Ia e leisi se tau fia lo to whai mele lei o le anganga whai taulanga. Io e uia ina wha lei longa si aso sao tama. Ale e whai ale manatu au tinae ta pena wha le lei lea sao tama. E ta ilo ai. I so manatu li tu ila epa. Io e le mawhai ona wau ia le anganga o li tupale. E le mawhai ona wau ia. Ia a tu ufo i ta inga o tāleni ma ngafa whaatamaitai. Ia ele whaingofie e te lele winga o le upu le o le matua au. Ia, le wha manatu mai le tamaitai a puki. E matua iai mea o malawa e o le tina. O le pule ma le malosi o le ainga o lo o le au tau matau o le tina. E na whaalangi au o ta ma o ulu o ainga o le tupa malosi. A ele ai. A fua tua ngā luenga whai ma ngā luenga e whae a ea i e tinata ma. E makaukia. Io e.
se Helen ia ai masalo oe wa e tau muli ia Biden mana fuafuanga fa le tonu ia fua to fa longo ala wa fa pe mai a Helen wa cancel la south the mile to sanga nei malo Helen ia o te langona ta penanga le la ta penai Helen tu le epa i le south the ma oka e me tau tia alo yo Faiva i le va ui e se le tūlanga le na Helen e oi ai ona o le manatu yo tau whaalangina i e fitu e whai mai e fia ia e makaukia ia le lai le toi mamau toi a o le sa tai au ia o le sa muri lima ia sa me ia ona ma le sa mua uni io na lia foi le o la sa o tamai le ni tau sanga ia ta ilo ia o tau New Zealand ma Australia pule o ko ma ko sa io ai o lo wana langona o le atau foi tutusa uma tatou o le tapenanga foi atina i Australia ma New Zealand ma Samoa mulinga foi king kapenganga Helen ma vaenga e ine ai alo yo to Faiva e anga e monia e li iau se mako inga i lau mau ke fea lako ko kiki au lau ko inga i lau ioi ai ia ale anganga o le atua le anga e pie la talata ia le atua ia te utu tamaita ioi ia le fa pe mai faro sa wa uma sautina i Australia o la sauta mai Australia se tema ia e vai la mamao le kai mire la ka penga ko i faro sa mo ia fa fitai pek o lenga fai mange ia Helen o cancel la sa ka ma se Markovic sol kam ka kia al fa le kon ia vai ngari ia e te whaatalo fa whaelo ia tu malama to ambawa mai ni o nanga fa whaelo ia tu ai stasi fo io au na le tua o lo mātou ngā lulu i nei te mai tai Pastor Dr. Doreen Sulumale ia le ngā Tele o le tina fo o le ni o nanga o lo tāpta poi mai ia whalitua ia fuai le ngā Tele o le whalitua ia soli ma lo lava whaaftaile ia Samoa urungia soli i whaia kōri i laka le whai ua ula mai ia wiko fiolai ia o leo ai e pie langona i tina le musua ioi le fu ula a maka mai ka male o Samoa urungia ia ai whawhilo ia a mata maonga ia ma le anu fo o nisi fo o le maua lo to fatasi mai ia e whawhilo im whatalo whatua i le siufonga o le tai a fau ia o le umana whai le tonu a hele ni si ana whanau o umana whai i naita e malo lo le sauta ma o le tonu le nase i au lia kilisimasi a vea isana me alofa ko aleanga ia o toi ngā mea fwoi whape o ta masani ai pia o le tala fwoi le il tuspa ia i le Fetalaiga awa o ngā keriso o le toi ina na whaatonu la na whanau whai le tamatua e alu e wa ele Faatoaga ina tali io le alu ia whai le tamalai titi e alu e wa ele Faatoaga ia e musu le tamalai titi ia e iwane wa alu le tamalai titi ia toi ngā me whapea e pe o leana le wo umana fai le fuafuanga afta a viane me alofa a sto ina o fo io o sei lusile il Christmas ia ai meni ia o le a momoli me alofa ki le la mo sei lusile il aso salta ma ia malo hele ta pena
whaale tau tunu e au leina I lau tina, ai lolo lava I leina I lau tama, whai atu ai fu. O isiki ngai le inga mea o le lolo. O isiki, o le inga I lau a ki ngai, e pa I aoa. Ai a tuula e se me whapena, e longa winga e le o le lolo o le lolo. O le lolo, longa winga e whape I lolo. Ai whaafitai, moi to ia, ia, whaatalo whaatu le nganga whaaloalo. E toi whai mai lai e tātou, tātou noanga e pe ona iai. Whai ngā nuu nā tātou atunu o Samoa, sa mamalu, ma tūlanga maua lungai, leanga nuu ala tātou atunu o Samoa. Ioi. Tau nuu atu ia ne Viliamu, ma le au papa e fo I mai Beretania na avatua le tala le ia Yesu I o tātou la whanua. O lātou tiltilo atu. E o le tele o anga nuu le atu nuu le o Samoa. Ma lātou ngā luenga e whatino. O lo iai le nganga o le tua. E kerisiano. I ana inisi atu anga nuu whanu pō na tāo fiofie missionary. O le tele la o anga nuu. Le anga o le nuu pule po le nuu o tamali, matai, ma whanu pō. O le nuu e whaia tonu, e whaia tū la whano, ina ia nofo le lei, ma malu ai le nuu ma le fio anga I le vā maisi fo inu. A lo whapena fo isi nu. O lo whai fo ia lātou pulpulenga, e tau sisi ai foi le nofo le lei o lātou fo tangata. Ia awane I aini a mionga le popoi, ma le mi ngao, ma le tū whanua e alai aliani mai. Ai ai la nisi e soifua maola I tua inga winga whapena. O luna winga, ele I ola, ma tutupu mai tutonu whainga nuu, sāpu lea le lei e ona taitai. Ioi. A manatu foi lai le whainga nuu o Fai'oa. Le nuu o Saoao matamaita. O le nā lava. E whapena foi I le nuu tautua. E peye mata uma lantou porkalame ma lantou ngā yo inga whai. I le tonu e mai le nuu puli. O toi tupu nā mea ina Yesu. E monia o lo whai. A ua luangia uma mea. E pei o le mātou watu, ua le ave le wha mamafa, ma le wha tāua, ma le wha aloalo, I ta mālii ma ta pa au o le Afioga. Ai te nane fo I to oli ma le nofo a suafa I longo o le Afioga. Ai pi ua wha tāua le tofi le whai mai o le tofi o le malo. Aioi. Ona pei lea ua tau mia, pule mamalu a li ima whai pule. Ai mese le nofo whialo whani ma le nofo le lei o Afioga taitasi ia lātou lava pule pulenga ma lātou lava whainganu. I malo whatem karasi. Ai pulea ma taita ia ele ai whai polo kiki palapala e pe ona sai ai ia le tātou atunu ui tausanga umamai. A manatu foi la ele soifua o ia taitai sa ave ila tātou whatuatuanga, sa o tātou talitonuina, ma o tātou whapea ifo, ma o tātou whapeani, o le a Manuia ai lo tātou atunu. Lele wa mai nei e le ilua, tala o le malaiva lele I tia vaya. Ele I iti ia tupe. O uma o na tutongi, uma o na whaalu.
Ale mea lea tātou te iloa atu i le malai valile. Ola ua toi ola vau. Wale eise mea. Wale o toi eise fuafuanga. Ma se iloa. Pe tino mai le wha moi moi. Ia e sau le wha moi moi, ma le wha upunga, ma le wha moi moi ma fuai. Ona whai le malai valile. Pe ai se wha le tonu e tūla i mai tia bea. E ui aina le manino le lei, po ngā whio ta oto ai le sao le upulea. Ai au tātou mātau, i le wha upuina mai, e le tātou ta mai tai whai news o le tala lea. O upuna. O le wha mui menga nāna malai wale le whai. E lono inga la, a wha pēa la e tonu ma sao le upulea. Nena mai le tātou news. E lono inga na whai wha aftoa mo se wha la lawe tupu i tevea. Ai masalo o le wa ai mamawa tu iai. Ia e le whatonu ina fo i pe fia silia e ma fia ovane se manatu i le news na mai. Ai masalo po se malai vale na whai whaapitoa mo ni whaala lawe tupu whaafosei. I lea i tu o le motu. O ala ia i tu ai ngā whaala lawe. E leo mai lole. Le anga a manatu la iai. E te tau na iaini mea e lango e ngā lulu e whaatasi malai vale le lea. E tūla lata i ina ia whai ngofia le au nanga la lea pe a whai na whai whaapitoa mo ni whaala lawe tupu whaafosei. I le vaenga o le atunu ue le nau te avea e peo na mai le whaamtala ina o le news. A wā atu a whapea la o le a whaapitoa na malai wa lele lea i le ia whaingo fia ai whe malanga inga i le wāo motu. Wa mamau tele la mō a whenga le wha moe moe la. Ai mesena na i tua le whalatua masanga. A whai foi la o le a le wha o ngā ina whale olo mō whe malanga inga ngā i pangopango. Amerika Samoa. Ala tultasi mai an malai wa lele. Whai si mamau tele. Aioi. Ia. O le ata oto ai fuafuanga al tātou malo e pe ona iai le ni mai tau. Po le atonu tau o manga o le aiai le malai wa lele. E lela i titi e tupe. E lela i titi e tupe ua whaalu. Se furu afe e lela i titi. Ai le nao se furu afe le tupe le whaamatala mai nei. Ua ova male miliona tala. Tūlanga la nai wa ai i whaale mawhauwhau. I le tala noa tu i le mea na sau ma malu ai. Whainga nu i teimeo mamai. Ana ave lava sina iota o le mamalu le nā ngā i sau whainga wha malo wha temkarase peo na i le teimele nei. O le whi awa i te taua o na taulu pea i manatu ma loto whaipule i o wanga i o. O le whainga o tūla whono ina ia manuia le nuu. Awane ia ini tūla whono e whaai tū au. Ia whai lava e mō se le lenga o se vaenga o tangata. Ai tūla whua iei. Le toa tele o tangata anu o le atunu. E tau mai e fwoi i le tātou mātau atu iei. Ai mai se lava le sa tai tai. Atonu e le isoifua mai se soifua nga whapea. O le ae mā ua atu le soifua o le ka māloa ngā ola ia pia. Ioi. E moni e tā ua mai. Ia le fio anga
aunga ia le tupuanga. Ia I longa tele se taimi o lona soifuanga na soifua tautua ai. Awa e whaia la umau o la u experience I le Faiva fo I sa tele taimi o lo langa sa au numia ai. O le mea o le whawhiwhia. O le whengai ma siau I taimi I le tele o aso. O le mau lava le nai tutusa le lei ma le mau le tangata ta alo. O lau mea na whaatino I le taimi o ko le ninga ma a onga whaalakapi pe whaafusu po le alava pe whaasiva. O lau mea lava na e whaia I. E te latu fo I le taimi e siau ai. O le tūlanga le nai o I ai lau tau mawhai. A whaia sa ele whamao ni e tuli ni au ta milisanga ni au lapsi le malai. Ia o le taimi e whaonga ma whaasavali ma whaatamo e le polo. Ia ma muli ta I lama I tūlanga o fuafuanga le coach ma ana porkalame ina ia. A whaalia ia la inalo fia poto. E le o stangata e te avea e le mautu o male maualunga o pasene te tauna le lei e le whatinonga o lau team o lau au. A e alu voi la I lungo le stage te perform whaatasi ma le group o le au whawhiwhia. A e manatu ane a oe te show afanga oe I le vainga le audience. E lei o oe le tangata pito inosia e le au maimua. Le anga e whea ngai le leima o onga le tuspaia. E tasi le lama le lango mate whaaleanga ina le suau atoa. O le tūlanga wa ai atu le nā iai. Pea o tātou tepa I le mamalu, ma le matautia o le wāno no fuai o le atunuu. I le taimi e le iai ni whainga malo wha atunuu I whafo. E mo I ana tūlai mai nisi o ta mali I fo ia misi o ta maa ainga. I o lātou fo I taimina. Na fe mu whaloa ia I le fia sili ma le fia pule. A o le tele au ta inga nisi fo I o ta mali I o le atunuu. Sa no fo le lei ma to malie ma file mu le atunu. Ia le va ai atuala na ia I le temile nei. Talo sia a o iai lama ni fai pule o lo I le mota I tia fau. I le paia inga le nei. Ma le nei va ai tau o le talu fau. E tepa lava I le maua lunga ma le mamalu o pulenga wha malo a nuu lava ia. Na amata mai ai le tatu atunu o Samoa. O le Fesilia le tamaita I a Sarah Schmidt. Se wha mole la malau to whātua fuina po ai le matai Samoa e ave I le susunga. A o ai e wha o ngā I le Afioga. Ai o le a foi le se senga o le wha o ngā ina o ia whaalangina wha mole lava. Ma nei al porkalame o na o le wha o ngā ina o le tātou ngana I te miuma. Le lei whaafitai. O le uta suman valu minute tali tu la iva o le iva ia e whailoa e mo le fionga e le whaipule le Minisita o Faatoaga Faiga Faiva sunga I le Laaulialemalietoa ia tāua matongofia le fesili o le a mataia I le se tali whaapea e Suasua atu I le fesili sera. Ina ua to ai tau nuu mai missionary Samoa.
A o le temi tonu whaalea whato a whoia tua ia malietoa sa ia ana i le taua. Ia sa tuna leli. Pio na vea le asa tu i le sami ma mena susu i leli. Ia. O le nā ua pi ua whaalangi u susunga o na ua susu maneto. Ia o na whaapopolo le i o le adjective na o le ngā a. I le verb o le susunga. Le verb pelina. Ai ona o le misionale na taunuu i le matai Samoa o le tupu o le atunu. E whaalangi o le susunga. E nā ua susunga i fo i mo Ioane Viliamo o le misionare. O whaiwhi au umala o le ekalesia Lamosa. E whaalangi o le susunga. O le Afioga. Leanga o le matai e o lona whaalaninga o le Afioga. E peina to ai tau nuu ia le ekalesia katoliko ia tuala talipope. A o le whaalaninga o tuala talipope o le Afioga. Na ua tau ai whaiwhi au uma, pātele uma o le ekalesia katoliko o Afioga. E le ta ua se pātele katoliko o se susunga. E le ta ua foi se whaiwhi au Lamosa o se Afioga. E ta ua o susunga. Ua whenu miai ia whaalaninga i nei aso. Awa a tautala mai le istangata e pi ta ua a le tofi o le whaiwhi au toe ina. Ua pe ua whaapopo o le toe ina ua Afioga. Ai asauro i le tofi whaiwhi au o sunga. E se i le sa o le mea. Sa alo sa le nei au unanga e mai upu ia ma manatu ia. Ai ona o mea e te taua ona o loa ma wha tonu ia le ese senga o mea ia. E o tau loa na whatino. Le Afioga ia. Wa nā o le au whai tāpo inga le po whai lotu. Tofi pātele. Ia ma tofi lunga anto le pātele pe o le aki epikopo. Ia o le ti akono. Ara katoliko o Afioga uma. Se vanga nā ila lanto fisosoani. O le susunga. Ia. A tu mai lola i matai o le atunu. Ia peila o Laaulialemalietoa. Leanga o matai tau malietoa. E la vea uma e le susunga. Ia se i tulou fo i la. Ia le fionga fo i le whaatono le nei au unanga. E suafa i le suafa o le ainga sa malietoa. Mairo na fio anga o sa pari. Malulua tu atu le epa o le tau mwhai pe wha popula le fisili. E whaalangi le suafa tu le epa. O le susunga. Aisea. Ona o le suafa usoli ia le malitoa. E whapena fo ila le suafa seiuli ma le suafa pali. E le whaalangina o se Afioga. Aisea. Ona o matai uma ma suafa. Tau le malitoa. Susunga uma. Ioi. E se whaalangina ia whaalangi mai e isi a la leo le Afioga ia pari tele. Ne ai. Susunga. Whaatasi ai la manisi suafa. E susunga. O matai tamali i usori i oma. So se Afioga. O le susunga. E whaalangi o le susunga. Matai e la vea i le nofuanga. Ma le au le saufa inga matai usori. I tutono Afioga. Whaatasi ai. Ia.
ma le au failotu na e pe ona fesoasoani atu ai se ra. A o nisi a la tamali i o le atunu. O Afioga uma. E pe wa iai le isi suinga le wa i nei ona po. O tofi faa le malo ma au nanga i matanga duenga le malo. Pe saua o le matai tula fale wa Afioga. Ia masalo o se mea na pasia i molinu e le au faitula fono. Ina ia faalangi tofi o le malo. Afioga. Ai te tau ao na sila fia le lei. Afioga le tofi. Ai a olo ina tau talangia le suafa matai, o lo matai ai, le Afioga, o lo faalangi ilona tofi. Ia. Ona tau a leo, na faa leo pea le tu ai ngā matai e le tangata lea. O le a. Ia. O le a via mwha te inga unei. O lo tofi le ekalisia o le a oa. A o lo matai o lo a inga isa anapu leo te matai o le matai tula fali. A o la ina mai se faa alo se tasi ia tau. Ia susu mai ala usunga i le a oa. Ia pe mali mai ala u Fetalaiga so e fuina. E kusa pe ave umale lua le kai mekas. A ia malama le le tangata le ala alafo mai ala faa alo ia tau. Ile ese senga o mea ia lua. Ele manatu o tau la lata atu se fesosani se rai tu sai o le faafesili mai. Ai faaftai tele lama mo le manatu a fesili saa mai. Ia ai tarosia. Ia mo se mafana e lo finangalo fia malama. Ia tu sai o se tamu fai atu e faamalia le fesili. Ale o 30 minute ona tale o le Tulaiva. Ia pe ona Fofogaina atu ma longo pui ali ia ilo tau pa ia Samoa o le tau le Tulaiva ia e whailoa iai ma le fionga i le Minisita o Faatoaga ma whainga Faiva ia le sunga i le Laaulialemalietoa. Smaila le whafonga le tato pesele nei taina atu mo utou. Breaking gospel music at its finest. Knots on the beat, Horace Sound production. You know what it is. Give him the praise, the glory, and honor. Hallelujah. Soy e tempo pole. Besemai. Soy ia. Le popole. Awa lava matutoi. Na mewa ia. Soya. Soya ia. Le popole. Awa lava matutoi. Na mewa ia. Malama ne tayao. Tatangi mai manu felele. La talo fohi. Ese wotofo inala e. Wana watangata. Se imana tuale tatalo. Leli ipo akimai. Mea ai et tau male aso. Soya, le popole. Awa lava matutoi, na mewa iai. Soya, le popole. Soya, le popole. Awa lava matutoi, na mewa iai. Pesema, fine sunema. Yana veia le perfetta. Sidu utanga. Lau maseno foa. Suya
le masemo enga malao tu ngala mepa paula vale ai pa nau mai ai le ba venga so ia repopole awa wala mama toy na me wai soya ia popole awa wala mama toy na me wai soya le popole soya Repopole, awa wala mama toy, yeah. Na me wai, soya, yeah. Repopole, soya repopole, awa wala mama toy, na me wai. Yeah, that's how we do it. That's how we roll. Give him all the praise. Hallelujah. Ia, le nasa au tau whafonga mai, ia se tasi i o whaini o la tau toe tau mawhai le pese lea, e pe o nou tau whafonga mai ai, sa whawhiwhia atu mo tau. A tono o se la fia uma o se tasi nei o pese al sunga e sulveta kurene, ia le o toe usuina mai e se whairi lea, le pe o na mamori nā tō wālau tō whita whawhangwhanga mai. E nefta au mani au na u tau mwhai whamara malama atu. Maenga o le fesili na tō ina mai le tamata ia Sarah. Ia e pe o le fesili ngia fo i nisi. Ia ma o la tō fesili ngia ai po le ala le ta o tonga tono le whaalaninga o le whaatono le ni o unanga. Ai pe o matai e lua na u tau mawhai e avatu e tau whaapupula atili ai. E le ngata o le whaatono le ni o unanga le sunga ia tu le e pasua. Ia maa une. Te li avatua nisi matai. Ai pe o le fesili mai po le ala, po le Afioga, po le susunga tu le e pasua. O le susunga. Pea ona o tam whai atu. O le suafa tu le epa. O le suafa o le wahinga o Samoa. Ia whatasi ai la mani matu pala i tō inisi Afioga. O le nai pi e tai sei nai inisi e whapea o tu le epare sa pare mia. O le alo maletoa, no. E mafua o na tau whapena. Ona o matu pala na tō. E ave tausipa ia e mamalu ai nisi a inga manisi no. Ai le se so tino, so toto, so ano, so iwi. Le nai pi e whaasese i nai, la tau le nai, tau muri pe ma whapea mai, le alo le maletoa. Ia, se isa ili mai na po ile male koa, nga whanga winga ka maloa le sa parimia. Ia wakere ngā muleanga umai mea le atunu. Wale maia taltonu nga se na e whai ei, ma ufi, manu ngase ai mea fau, mea tō tino a inga, e te nane foi. Ia o mea moni na sa waile atunu. Ia, e ese a le whaalaninga o alo o Malietoa, ona o a inga o le tamaloa. E a inga whapena ona o whea ngainga, i le vā whalanganu. Ai le a inga ono se so toto, e le ai. E tele winga o le upu a inga. E whapena ia. O le ale NS lea. Ia se i whaamara mala maa tiri mai leanga e.
Tau an tātou malamalama umai. O a kongo le a fo i a ngai le whamatalanga lo wha ngai le tangata le whaai uia Charlie sa. Ia. Whaftai o le o malamalama atu. Ia o le mantua i se fasili. O le ese senga o le tōwha ma le Fetalaiga. O matai tu la fale, ma matai te mali. O le fina ngalo whaali o le matai te mali. E tau o le tōwha. O le wasau noa le matai te mali. O le whaalinga lava le nā o le tōwha a le Afioga i matai te mali. A o le Fetalaiga. O le upu e ave le tu la fale pe a tautala. A umalan tautala. Ia pe o le a o le teimi tautala mai e le matai tu la fale. O la o le la o le a momoli mai lana whaau tautanga. O upuna e lua o le tōwha ma le uta. O le tōwha e teu i le loto o le matai tamali. O le a whaali mai e ala i lana saunuanga. A o le manatu o le matai tu la fale sa teu i lana loto o lana whaau tautanga. O lea o le a Fetalai mai. Excuse me. O le ese sengarena. Ta whanua noa, ta whanongolongo mai fo i e o ai. I lau whaasala lau wale nei, no maua mai se tasio o whaupunga whapea. Ua malele Fetalai i ai taule tangata na malele Fetalai. Ia o le palimia o le atunu. O le ua lua mea le ua mai. O le malele. O se upu maua lunga na e aveile whaalo alo i le sau noanga le matai tamali. Malele. E leo tamali uma fo i ave i ene malele. Se vanga nā sua whailonga ma sua whatau o le atunu. E whai mai le upu nā luatu i ini. O le malele Fetalai. O lona winga. E leo malamalama le leitonu le tangata na ta ua le upuna na. Po le ale matai lai matai e le parimia. Po se matai tu la fale. Po se matai tu la tamali. Nanga le o wha mai o i nga atu ia vaenga ia. O le Fetalai ai. E ave i le tu la fale. O lo tautala. Po lai mo moli maila na wha au tautanga. A le malele ai o se upo mawalunga atu. E wha alangi ai se tamali. Ua sa noa. Ia o le na. E pe ia o ni aso wa pe wa veale nau o nisi o tula fale ma nisi o whailaunga. Ia tele upo e tautalai. Ma manato whainale ina ia ofo le lalolangi upo le a tautalai. Ai ngaloi. Ni o le tele au upo e tautalai. O le mauhai fo ina o se mese. Ia. Whawhetai a neti sau. Le ua maramara matu. Ia. O tamba o le senta lafi fai mai pekelo. O le a fo le ingo le sia tatou wa faulenga tawa e sina. Ia, o le lau mau atu. Whawhetai. Neti sau. Ia. O le NS Charles la na. Ia, Manuia. Whawhetai. Ia. O nei fesoasoani nā tātou perkalami o le sa Afia Le Fai'oa. Ia, ai e leo toi mamau ai whaatasi mai le tātou malo whaaronia e ni Afiafi. Ia, ai i ene manatu o whaamuliaina fo i e sa tu fesili mai. Ia, mole atu la nganga whaaftai whaafisili. E tā ua tele au tō fesili. Ia, ina ne i ole maua ni se fesili wha malulua tuai. A fesili lava ua whetaui mana u tilo atu. Ia,
I fialua inga le tātou Facebook. Ia, o le nā leo o tau mwhai atua i se whaale atoa, ia po se vaiva inga fo ia lau tau au auna. Ia, ai, ta tātou pena e tātou pese ia. Ia, e tāli tali ai le tātou malo. Liu elele ole nei vasa se io ua lua tu ta te tala tala apa aue ole tai tai au se io ulele atua i lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manua e iala upele iala upele ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I e to e te paitua te ai dioni o walo faanga faa mole mole pu e mai so ata se I failea Mawai la au I lo uangana Pe te kisi si o li malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai O le maafi E ia la upele Ia la upele Ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I e to e te paitua Ai dioni o walo faana faa mole mole pu e mai so wata se I failea ma vai la au I lo wangana Pe te kisi si oli malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati E ia la upele E ia la upele E ia la upele Ia e mana tua ole awala e vala lua A e savali awane I e to e te paitua E ia la upele E ia la upele E ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I e to e te paitua Ia, whawhiwhianga ane nā o lo mōri moli atu a wāna o tō whitai whawhongwhonga Samoa. Ia, o tāli tani e pēr la tātou mālo fo I le nei Afiafi, sunga I le Laaulialemalietoa, ia o le fionga I le ali I Minisita o Faatoaga ma Faiva. O te popole sera pe a Tele ni au fesili. Ne e le aise langona whapena o I nei le ni au unanga. Le angai whapena fo ilo taitaola. E ala no tailoa se mea ma o ta malama I ni mea. O le fesili. O te pole.
E sau pe fesili. Ta uaina ne ile o ia ile lo so fuina. Ona upopole ai lea. Ai ole se senga ole tamali I maleli. Ele ai se senga. E mawhai au na e pule al tangata ia a ia mana malama mamanino I le mele ne I tasi serama le au whaafafonga. Ole tamali ia ole li ilena. Ioe. A ona paua o upu na whawhatu e toi ina e ave ai le whaalangi matai o le atunu. Tu la fale o le matai ali, po le tamali. Ai le se senga sera. Whaaftai atu tūlanga le nā. Ai nisi vesiri, tā uaina, pea ona uwhai atu. Tā uaina ne I le o, I ai le ilo lau tau o auna. Ia. Ai uti whaamoe ai le fisoasoani e le anganga o le atua. Ia, e musu mai I lo loto. E watu ni nai iota. E fisoasoani I se mea o tapa mai ai I nei. Whaaftai mo fisili. O tūlanga na, o le wa ai fo I lai, wao ngā fo I le fisili lea sera. E pe walanga langa ai manatu o nisi. Leanga e le whaapea a whaalangi o le alo o le Malietoa. O na whaapea le o se atali I o sisi na suafa I le Malietoa. Leanga o e whaapea nā mea le atunu. E whetoa ai. O le winga o le upu le na o le tō. Ia. A ta ua se suafa o sisi whaamalu lua tua o le tau mwhai e whaapapula ma whaamana mala mātili. A wala tu nei la sera I lo fale. O te mana o I se I tonga o lo ilalo o tō whanga. Sera, malie o e le tamaitai. Tō mai lau I ele nā. Se I avanga li mai lo whaalavelave. O le mea tō mai. O le isi upu e ave e tautalangi ai le upu au mai. E whape nā la se tau mawhai e whaamala malama atu ia pa ia ma malu o le atunu o Samoa I ona pō mawai. Na tō I lea nuu, tō I lea nuu. O lona winga, na ave atu I lea nuu, au mai I lea nuu, pa ia e tō tino I se ainga po se nuu. E iai ai la tau e ona moni mea. E whaasino iai mea. Ai ona o le vale lei, whaatamali, I ona pō o ua mawai. O le whaamali e ina o le loto I se tautua, po se anga le lei na whaatino e se tasi. E mafua I ona tō se pa uia. O lona winga o le pa ia le na ua tō I o, ua ave mao. O le whaamana malamaina le nama le tau mwhai o lau tau porkalame e tau whaapula atuna I upuia. Ioi. Le nāla e a tau talangia roa la le maua lungo o mea le atunu. E sea e whaalongo le upu lea o le au mai po le ave atu. Te whaafonga mai whaalongo ina le upu lea o le tō. O pa ia mamalu na tō mai ina ia sapi ai nei. Ia. Lea lai a la langa mai nisi e whapea. O le tai sili o le atunu. Ia atono te langolango ina se whaupunga whapea. O le tai pito sili ona lima leanga maami o leanga I le taimi o lana tai inga I le malo Samoa. O se tai o Samoa ua pit, o se tai lea ua sili ona leanga I le whainga malo Samoa. O le alai whapea mai, aua le mi ngau atu I le tai sili o le alo o le Malietoa. Ia aua ni whasena I tātou. E le se Malietoa
na whanawina, e le aise malietoa na whanawina le tangata. O mo meo pa ia e tō whapena. Ne foi lai tala noa mai nisi ni sotanga whapena ia. E le e alo sa i e il tātou porkalame e le fia pai e tūranga ia. Pa wāleo me mawhai ona o pai. Le ona o pai e whetoa ia le atunu. Ai le whapea ta ulo ma whaalangilangi o le alo ma le to. I ona whapea le sole. O le akari o ma le kuarka maro. Awa. O ni whaasei na i o tau tūranga na. Le anga sa whapena le wano nofo ai o lo tātou tunu i ona pō mamai. O pa ia mama malu e whetoa ai. E le ngata e fo ili na. Ia mo meo whaia. Ia. O suafa la whapena e tā ua o alo malito. O mea tō. Le nāla e pi e vai mai e whapea. E sili atu la le tā ua ma le mawalunga o le whaalangi o le alo malito. Nai lo i le uso li i o le malito. Ia la pule al tangata ia malana vai inga ma aile ni mea e pule i o tau ma. Ele o fa pito o nga fa foi se fa matalanga i il tato o mafuta. Ai e manino lele. O le suafa ia e tupunga i foi la wile ele male a inga o le tamaloa. Ia a wale pa i o le Afioga i salafai. Ia me tonu ana ta o nga fa tautoto ta o ano ta wivi. Nai mafua ona whaalangi o le usoli i le maletoa. Ia ato mawhaila nisi e whatusa ia le suafa le sa pare mia i o. Ia ma le whaatola ne o unanga lea wa uma ona uwha matalai nātu. Ona pule ai leo o tau ma lau tau whaavasenga ina. Ai alo sāla tātou sa afia le Faiva. E whai atu se tala a me po oie sili a oie e tōrua. E po ai fo i uri vā. Maro muri au. Ia. E pia ona o whai atu e alo sā. A tātou tala nore manunu. O a pai manunu. E elsua fatui le epa. Au tau mawhau la i tala nae te tau whamatala mai muri au. E pe orisi suafane nae na e saunua mai ai. Ia, whawhatai. A tātou toi o mamaua i tua i le mafutanga le maletoa, malele i ataua. Sa ili mai nāle tali. Ioe. Sa ili mai nāle tali. Ia, leanga e fele ane mea. Lo talima foi e pa iei lo tamata. Ai leanga e whaaloalo foi. Ia, ina ne i o sa utala ono se manatu foi le whapea e whaisila lata i ai o lautou au auna. E le avia foi le whaasase i ngai o umlangona ma o manatu. Ai le ai. Nei au tau manatua i le vānu no fuai le nā o tama whai ngāma le tamaloa. Le lei a taua ma le toi ina i. E pe ona whaao i ailo tātou tunu. Ia no tau mawai leo le mea le nā. A wao le mea na sau mai manono. Ia le ala ka wawa i ngā waku. Karuruku vange mai a. Ia le nā. Sa ili whapena. Ai o le mea na sapi ai lisinu. Lau to i lisinu. Ia ona o usunga ma tūlanga whapena o whaia. Ia i tainane foi o mea na tō.
Io lo tali pea na tātou malo. Ia e le mwhaiwhai ona tāu fia ai a tātou porkala melanga e fua fo'i le teimi. Ia o au ngā tiute ale ni o nanga langa o lo ori ori mai se leisi porkala me. Ia e le te tau na noa mawina ai ma soli tula fono i le mātou teimi. Ai talofa ana, whaafitai o le o mau atu masalo ai walewa o na mafuta mai ale nei fatoa mau atu lo fio mai fa pe foi de uso ya tonu manave ia talofa lava whaafitai mo fina ngalo e pe o na whaalia ia fa pe foi le sunga Colbrook talofa malo lava whaafitai tele lava i le whaatasi mai e malo lo fa actually ia si mai whaafonga tātou po i tātou pese lea ia i to vai foi ia le tātou e vanga i le ni Afiafi ma le tanoanga.
Ia, mole atu pea, whawhiwhianga whai pesu filoi. Peo no tō whaafonga mai. Ia, i alo ole sunga ia Savea ana pati ma wharitua ia Malia. Ia o tau mawhai e toi pese atu I whātunga na i o lātou matua. Ia, nea lau o tō whaafonga mai ai. Ia, I le ni vaenga o le tātou mawhtanga ma pakalame le sa A Le Fai'oa ina ua luas fulu ono ni minute te aineli tūla ipa. Ia, mole nofo whaatali ana tātou atunu. E ua mwhai ona mawhta mai le tātou pakalame I le nei pō maloutou whaatasi mai. Alu ai le pa au mai le Afioga fo le Minisita o Faatoaga mwhai ngā Faiva le sunga I Laaulialemalietoa a Leuatea Fossie Schmidt. Ia ele o pō male I loutou silafia le pisi tele o le Minisita o le tātou malo. Ia ato ai la male nei. O le aso le aso tūpito le ni vai aso I tā penanga o whi au manga luenga I lo tātou tunu. Ia aile I o atu I toe I tūla o le malama. Ia e whianga iai mo le asa pati le aso atai au. Ina nei le pa au mai la na tātou malo. Ia ai bise I o lo tau mau atu. O lo whiangai le li ima sana whainga malanga I
le motu tele i se la fai le so. Ona fuafuanga se fa mautu le kapen a tapenanga lana komiti. Ona ole a matao na fatino le poloketi le pe una fola le fatutua le to Samoa o tasi ele pale mai fainga malo mo le miliona tala mo i tu malo te tasi i le tausanga tasi le miliona ali tu malo i le tausanga e lima la tausanga o le paia inga i lona fatulangana o le fainga malo tuto tasi alu tātua tunu i Samoa o lona winga e 5 miliona ali tu malo i le paia inga a toale nei. Ia, o lea la na o maua fuafuanga na le li Minisita. Ia o lo tau fai pe fa mau popo, e fa pe ua tino mai la lātou komiti, ua mautua lātou whainga wha mai, ua umana tofia lātou tangata ngā lulue. Ia, ai o to inga tapenanga fa pe ma fa moe moenga fa pe. E le fa tafuluina lona tapenaina. E le leia le tau fai so uma o pito uma o le fa moe moe. Ia ma le toe tilo tilo, ma le toe teu teuina, ma le toe fa a watu ia ionisi teu ia sanga mautu le lei, ma le lei. Ia ai le i o le temi e. Ia, e fata alofa fa Faiva e tu fata smai. Ia, o to fine ya longo vi ono semo yang malo fa aftaile fa mai malo fo so fu Manuia longo vi ia alo fa Tele atu ia o feangai ia le fionga fo le Minisita ia mafono tanga fa parlemene le ni temi atono le uta ma watu ia mai ana fon tanga ia ona anga ilole i salafai tu sai o fa moi le e pe foringa mai le vai atu e tulanga le e tinoa le fa moi pe ona to faina o leo le alumana iai le tala fa tau le tupe lua felua tolu ai a mautu lo le fa moi le o le matau atu e peise i e lua se furu ma le ono i tu malo ua mautu le leita penanga o lato komiti. Ma lato whainga whaamai. E tu sai mai a inga. A le whianga i Minisita ma le matanga aluenga. E whitu i tonu i hei poloketi nei. Ma tauria fo el poloketi nei o le ua lafo i le whianga i Minisita i a le o talaki. O le Minisita na o tina matamaitai. O ila tauna o le la whaafuina le tūlanga lea. Mai o lena a matalono no foia ma ngalwe ina e whatutua le tu o Samoa o tasi le whainga malo le temilani. Tilo atu. E le ia le tā pena. E le alu whaastepu. Ona sawa ilo lea o le fuafuanga le na. O le a mua tō. O le a whaanga pela upu e ngangana ai le tātou porkalami. O le a mua tō le lua se lau wafi. E a matai tā penanga i tu malo te tasi. Whai la tu ofisa. Ma nisi lama maenga e ono ta pena ai le whamoimoe. Whatotonga ai tu tonu ofisa. Ia, ai se i tō se teimi. I le whainga malo fau lea whato a mata o na ngalue ina la lātou fo i whainga whaamai. I le taita inga o le a taita ia i lātou whainga malo. Si a mata o na whaaputu mai ni fausa a wale suru fausa lea. E le leale a watu nei upuia. Ma whaamana malamatu. O le suru fausa. O le upu whaalo leo le suru au lama.
Ai le I taunu mai ni moli. Ai le taunu watu lo tātou tunu ni moli. O sulu ia sa whaongai o tātou tangata. E alu ia la tō lama I le pō I le sami. E matua I whai le lei ia le awa o ina mai o au lama. Ia ona whati rola tapi ona masani ai. Ona noa noa rolea. O le fusi fausa lena. E whai fusi. Ia ona totu rolea, ona tau rolea, o le sulu fausa. O le upuna e ave le sulu au lama. Ina nei le manino te le fo I la setasi po le ale me o le au lama. O le tau le nai tau waile lau niu. Pe aho ina mango ma pa u I lalo. Le lau o whaonga hai natu. O le awha mua mua na tō atu. Le lua se lau afe I tō malo o sahauni. Ta pena. Ma ua tali tonu wina e o lātou langona ma whina ngalo. Le wha moe pe on ta pena e le wha tūtua I le tō Samoa o tasi. Le whainga malo le o se e ni I le taita inga o le tātou malo. Ai se I wha poto mai ni nai fausa. E wha momoa tili e le suru lea. Ina I ao mai. Fi ngota e ses. Ina ia ngā whatia le miliona. Le ngai tō ai tau nuu atu le whainga malo fo o ka se wha le kong. In tau nuu ai role le tau loto tamiti aso ia. Oka stanga mea o lamba umaua e lea. O tele I lope o mai fia. O piliki mo o felea. Ia pule oi mo le wha umanga raka. O le mokua ke lea raka loko. O le kanga lava e lea le mele tu mai. I o le whare tupe, ma le official tupe o le tātua tunu. Le isi upu e toi momoli atu, wha mawhana tili pea. Ia I lātou e sanga le tau tonu te pea I le poloketine. E lei fausia loma ise aso e tasi. O tangata ia o te I tau o se e mai ni te ingole malo. O tangata I mata tau I le tua. O isi e Samoa alo lofa I a Samoa. Ioi. Ai mise la le faalaninga le faalangi I nei ele ka peneta le tamaita I Minisita o tupe. O ai u. Fai mai le faamatalanga. E ese le ai u o le Minisita. E matua isu e so e le Minisita. Se matanga luenga le malo e awala atu I la lato Minisita se tarosanga I se ngā luenga o le awhai. Masa lato polo keti o lo fia ngā lulue ai. E matua so e whatapito. O whea ave I ngā kupe. Ia na mapuna ane leo la lato tala mai. E ese le ai o le Minisita o kupe. O tua atu o upuna. Ua o lato talitonuina. O le tangata tōnua lea mo le tofi lea. E le o se tofi e se tia ngō fie. E le e nofo aistangata e whaase e ngō fie. Ini vi inga mani whaalaninga. Ona mamulu o I leo tupe a lea tunu. Ini polo keti so ona whai malele ano whapea. Pia na iena malai wa le lenkau kalamai ei. Na fionga ia leilua. Ioi. Lena. Ia. Pia la on wha to ayatu se taro sanga vai fo ia le tātou porkalame I lo tofi tā tali. A wā le tātou malo e pe una fofoina. Ia, e pia e le nganta o le asa tō pito nei o Faiva o le nei vai aso. A o I aso o lo malo lo ai tangata Laaulialemalietoa. Ngā lulue I so se mata ngā lue ngā le malo ma business. E le o malo lo ai kapeneta. Le ta ua o lo fia ngai ma fono I le nei taimi. Ia te nane foi. O le wha moe na le fionga le Minisita sunga ia Laaulialemalietoa. Ia ua le wha moe e toe wha mautu le lei.
ina ia mausalima malosi ta penanga lana komiti e faatalitali mai ai le lua se lau afe lea o le ato mua a wai tu malo e lua sefulu mo le ono le pe ona taua ua mautu matapena ia o lo faatali na isi tu malo na e pe foldinga mai e ato ia le tol sefulu matasi ia pe tol sefulu mo le ono ea o lona winga a tol sefulu matasi ona manino alea o i tu malo umana ale faatuatua i le tu Samoa tasi ai au faapopola ia masisi lima e pe ona o le manatua le pe tol tasi pe tol ono o lona winga e lima lai tu malo le hita pipi le na ua ngā wai e te pena le fa mo ia fa fe lo pe ma fa talofa ia inisi fo io le pa io le atunu fa tasi mai a Fetalaiga ia Afiafi vitau to lima o lo mafuta mai e lo tatu atunu America Samoa fa fe lo in fa talofa atu malo se fo Manuia chief ia ia le manatu ua ai malo foi Faiva sa fenga ni aso malo ngalue ia malo foi fitai tu sai o fa moe ngai pe on fenga iai ale ngata leo sio antine mafuta mai Sydney Australia New South Wales ia pe de ola vea o to lo longa anti ia ai fa ftai o le ma watu ma o lunga le ino masina ia e lo soi fu te nane foi o ana po Sofia le ngo sio wori le suafa Sofia po ia ai fa filo ia toi langa fa lo tan fa lava alo soi fu Manuia ia i Manuia le weekend anti ia fa pe fu sio wori man pa io le ainga no Tele atu ia malau te lenga o lo tatu ainga ia i le nai tu o le lalolangi o lo utu Afio ai ia vaenga na fa pe foi ia le fionga sunga ia manu ta u po ta wo o lo fa tsimai siuta Edwina vai a onga po vai a onga ma lo lava soifua ia le foi lai fa tsimai siu teile ia ta wa tongi pau ma lo soifua Manuia ia fa ftaile fa tsimai ia vaenga na tatou mafau ia ile ese senga o whainga nuu e pe ona utala noa i nātu ma wha malau i nātu ma le nofo mamalu sa iai ona po mamai ia atonu e iai alo manatu e o loo iai a nisi fo i te tono le no foanga e li poi ai tu la fono wano tatou whainga malo i le ni mai tau. E leo malama tele i le tā ua o whainga nuu, whaaleanga nuu. E pe ona tauina atu ia whainga nuu mauti noa ma le tā ua na amata mai i Samoa na mua. E mo ia ua whaapopo le si tasi, a le tolu ale na o le nuu pule, whainga nuu o te paau maainga, te mali i mwhalupolu. O le nuu Fai'oa, o le whainga nuu o Samoa ma te mai tai teine o le Afioga e le inofo ainga. E mo le whainga nuu tau tua. Ia e no ua alo lava ua sau suinga i le mai tau. Ia pe ua amana ia ai whaltua matausi. O a wā po tai to lua o matai. Ia o le isi fo i vaenga le anga e le tu maupea se ta mai tai o le nuu i le whainga nuu Fai'oa. Po le whainga nuu o Samoa mo ta mai tai. E le tu maupea i pe a whaisona ainga ai matai a se e mai o. E te tau lao na awani toi nofo i le whainga nuu le atu mai tai. Ai anga ilo i o le whainga nuu o whalitua matausi. Pe lao whainga nuu ai tu tonu ai o le palemene.
Ale mi ngao ai se si tonu yo. Lona winga. Ele malama i whainga no unai tua i lona no. Ewi na o lai se e mai inisi fo o suafa maurulunga i tonu Afioga. A manga kuvo ila ele se filenga e kongo de farfongo. Ele yo lo ia u mia se isi suafa taua i te tonu o lona i fo i Afioga. Ia. Ai masalo a o le, ona pau a o le malosi o i ele a wawina. Ia a tonu fo i pe ua avea fo i le fai pule ma mea ua wha pe ai a. Ili ai o mo kwa siri e sia le mea o le wa ia. Wale toi wha tu sadia o i nisi tangata ua pula. Ia masanga e ia lea. E po a mea tātou te whai i te taimile nei. Te taua ona o tātou a mai asina mea mai lo tātou tuanai. Lea ngai lea vea whai, lea vea matangata mātu tua i le taimile nei. Na sui e leo se isi wha mai o leo la. Pe wha pia wa vea wa tau mawhai ti ute mga luenga. O tele aile ta mau ainga ma me te ia lea wa. O whewheke ai a kau au ma. E lea ngai e te tau ana ma whawhau i teime o le tuanai. Pesa whape i. Ai o le tangata ia e wa lamba ta oso mai e lona tamā, ma lona ainga. E iso po ngā whea lava e anga i ai. E le mwhai au na whangaloina. A usungafa le lei le loto ma le manatu o le tangata o onga le lei ma le tāua. Ma nofo i ina. Po ani suinga e te tele o le olanga e fōtua i mai. Le malue a o onga tāua na o ina. Ai a whapela. E vai le o ina sa o ia o talavou mai ti leo. Ia o fua fo ina e ali mai le te mileni. Ona fefete lo le i tofi. Ia masei mawhau po fes mai e te mau a inga lena. Neanga o le awa i sila fia ma malama umai le atunu. Ia le tele mano anuai. Mea lofa le atua na awala atu le anga le leo malo. Alo lo fatu le tātou tunu. Ia ai e se tūlanga nā alia le mai. Awala ne whasei nai. O le tautalangia o tūlanga o le pālota o le audio ni mai. O i tātou te iloai. Le ano anua i o tūlafono. So ona whai male le whaamvaea o loia. Fetoloa i o mea. Ma mafua anga e le ma whai o na lilo i lano. Le haua mapuna mai. Le ale tali ua o tātou maua. Wa usuru solo. Wa usuru solo. Ua momoe o lea. Fesili nā. Tā lofa i le whionga te whanga Fetalaiga na ua. A mai lana tau whae whanua noa i le alo ia. E nisi o sui whai pule o le maotafono. O le mamalu ma le maua lunga o le pale mene o le atunu. A manatu whai la i le komiti e peo na langona le whanua noa e le whionga i le whonga o le fono. O le ale mea ar komiki a whai pe a whai e misi kua kasi. Oi a whai e inivesili ar komiti. O te tawae ona. Talo sanga ina se si extension. Tu atu sa isi a manoa se wha maea.
Le la ua tūlai mai. Le o ngaonga lea. E le ngata o whaipule o lo se ei te tono o le mauta. Ale foi la wali ali mai se isi pule tu atu. Sa fai lava e le tonu ia upu e whapea na ave e se inai le minista na tō fia e taita ia le komiti lea. Ai manua nele mea. Le o tangata o le ofisa o le fono. E makau kia. Ai se alama ua le ua mafu ai ona le malama tangata la ia na whai o le tūlanga lea. I le wha upunga na mafu ai ona tō fia le fionga i le minista o le soifua maloloina e a vea ma tai komiti. O le soi o le tamai tai pāle mia. E le tasi se mea nai nai le i unga le nā le whonga le whano. A ua i loa i lapa. Ni tangata e le wha alo ma le mingau i lo rātou posi. O ie pule le ofisa o le whano. Lai murino. O le whonga Fetalaiga. O le vai tau o te tau o na muta lo o le meo le mili. A whai au whaafonga mai nisi o sui o le whainga malo le te mili nei le tu alanga le tātou porkalami. O te tau na lava le mili le ngike mi. Iyo e. Le anga e. O le tofi le nā o le mo le mea. Vāne anu whaafonga anga Samoa. Tu laua o le uputoi lau tau au auna. Ma le porkalami le sa A Le Fai'oa. Ai au tātou manatu i le tau whaalata ina o nisi o manu o le fofoanga. Ka lako ka aisi mai risi ainga. E mai se ka mai pua aranga se i whai whanga whaua si au whanga ue a maka i se whanganga ringi ainga. O le mili. Ina ia lata. Mili. Ai a ova fo ilare mili. O na wha sau lala lo le o le whanga whao. E whiu e kau kuri whafo. E so sofa mai a ko whanga o kangaka. E sea. Le anga ua lau wha ia e le mili. A sanga wha atino pēr lai o tau le whainga malo fau e lea o ia lau puata ma whainga. Le matapia i le Manuia. O Setu alalo. Lau fionga le tamaitai pāle mia. Le maua lunga o le sao whainga li i matamaitai Minisita o le kapeneta. Minisita lango. E le leileanga fo i le mili. Leanga o le mea ngai o ia i le mea o le mili. E lima lau e makanganga ai. E le mawhau ai. E ti ngā ona whai atu e me vale ai so sofa mai lava. O le keimi o le wha maingi. Ave i se wha maingi forever. I se whauta. O le ua malele le whonga Fetalaiga o le maota o le pāle mene o le maluto to tasu Samoa. Ai koe mi milo i kua. O ia pulali fulu e mi milo i me whapea. O ia uko. Soi o le tamaitai pāle mia. I to tonu o le komiti. Ai mi milo. So le e le o so tau tofi lea.
A fai ua e māua lunga I tūlanga o le matanga luenga. A ua le whaaseinga I le milimili. E tauanga whau winga o le fofonga Fetalai. E a mio tamali I le soifua o le fofonga Fetalai. O le anime utupu. Nei a wana le a matule a lofa o misi ma me soli e tonga kapisi. A ua faa alo lau tau pule I ona winga tamali ia ma le tauanga whau. A ve I se faa alo. Ai le o le faa alo antu o lau tau pule o le fonga Fetalai le o le maloto to tasi o Samoa I te tonu o le maunta o lon palameni. Ai faa ali e winga ngā muleanga. Ia tālo sia lava. Ia fai se susuenga. A ua lava loni milimili ai faa ma ingi loa. Ia. Mara kou sifi le solangi. Iyo. E mātanga se tangata matua e tau matua ina. Ave I le faa alo. Ia kau winga lava nga faa alo lau fionga I le fonga Fetalai. Tau winga lava. Nanga iele mutaanga o mea uma. Ia la sanga faa alo ai va ia kua o le kofangua le mea. Ai ave ia le faa alo. Tau ma o tau. Talo fai. I fau tai te sau noa atu e le mafau fau. Ona ua so sofa tula fono na ia faya. Ai fau ka i koe la lau mai foi. So le talo fai. Fau tuanga na le tatu pulkalame. Au tau lai loa e ave iai tu ma malu. Anga fa kersiano. Ole ono sai. E peio na o au inai tātou e le tua. Ma le faa alo. E faa ali ai. Ma tino mai ai. Le maua lunga o le tausia o le wafa tamali. A aia winga fa tufanua. Fai mai upo le tusi. Se o le tama an tangata. E fafanga I upo. A o le kama le mangu. I o fua moko o la au. Ana fafanga voi ni funga la awa, ni fua o la awa, ni fua sua marie mamatua. E kau fia rolo mai. Ya mo meo fua a purupurua ma le moko. Nea la ua faali mai. E matanga tele istanga tamatua e fapea. Ayo. Le ala langa mai tangata o lango ina le ka malo sola le. E fai mai o le tangata e matau I le atua, e anga malu, e anga alofa. Se matau le tu, se mamanua Samoa e tō I moana. Se matau le atua. Ua fia ni tusi e faali atu I loutou sila. Ina I au tau manino ai, I le ola kau faavaleanga, ola I lau kou kai sili le fai mai, makau langi mai. A o le fa o mingala, o le tai pito I sili, o nā mi o leanga ua tūlai mai e whatautai Samoa. E le sili sona lei, ai sili le leanga. O le tai sili o na leanga. I le whainga malotu to tasi o Samoa. O le asau kou makau kusila, a whaasa vali a ngikori hanga, saingi ai whaipula le mauka, e ave ese ai, ia whaumui ngali unga, onga ua ka whili sa ngoa I kupe o le malo. A oina ave ele tusi.
na ave i le pale mia o le koi minanga. Whianga whai ei. Ngua i ngā sakaria. Aisea, nanga o mea masangi anau ko vaenga. E whiau ia i fuai ore kope, ai kama i siu siu. Ewe. Tele mea whale tonu. Umar whale pui pui. Na whai. Whiaware ngore mea. A mata mai a i le whale pui pui tanu malala. Ese kupenga pa si ai, mai ue ai, leilo ilonga o kampangi inga whai pitsi. Pasi mamau ma tupe na pasi ai nā mea. Toe ngā i oire, whare pui pui vai ata, o i nāna i loai, le corrupto le whai ngā malo na whato a umatu nei. E whai a lato tulafono, e toi soli i lato. A pe fōringa mai i whakangāwe vesi e ming sky rua. Ming sky o ngā ruenga sa kura i mena ngā kaimi. Mare ming sky o leo leo mwhare pui pui. Whai le whare pui pui, i vai ata. Ai a vakur ku skau fion ming skau ngā ruenga. Ka ofir ko ngā ruenga o mai mo mue whaisko pe mika. Nei se mea na whaia. I le ai fo i se whaasala launga o ni kampanie watu ni tau o whonga. E whai mai le upo e le lia e vange i pango ka e whao ngā ira la ku ka lingi molo la ku silfio. O se atunu mua mua lea o toe whai lawa ni pango tā ni me loka i lako. E makaukia. O whea lai ali ali mai ai, se tai alofa, e matau i le atua, a o au inga le lei. He da pepe. E le o ni matai, na o la tautua i ni nuu. Na o la tau i loai, le tā ua o le nuu puli. Se i a mata mai ei tua ina, le se ei le mo le meo le puli. Anga i singa le songa ngā oa o mai le nuu puli. Manue o atu fo i nai mena. E ata mai e tau ave le meo le puli. Ele ia o i nai. A whenga iei. Sa ngakai. Sionga pū mo o i sa le ufi whai mai a suore kai. E asa asa i vai. Ia. Le nā. A o iai manisi whai pula i to tonu o le maota o le pāle mene o le atunu to tasi. Ma lana whainga malo. Koe mawhau po le asau le songa ngā maua mai ngu puli. O le whainga nuu. A lii ma whai pule o Afioga te tasi. E whaalangi o le nuu pule. A matana o au ina mai ina le i loa ina ia pule. Male a meo tonu, male a lofa i to tonu e mao popo ai whainga nuu. E luaku fo ila i fafo. Nei loa na tau avel tūlanga le nā. A o iai fo isa whai pule tamai tai o le tūlea sa se ei ile whainga nuu Fai'oa. O le whainga nuu nā sa awau mo tamai tai. A whaina mana malama le iai i le sau whainga le whainga nuu sa awau mo tamai tai. Sa whaingoa na mua o le whainga nuu Fai'oa. E le lei fo ilalo na mawhawhau. E se ei i le whainga nuu whaapale mene o Samoa. E li poia ina tūla whono e whaamalo siai
le alofa o le tua e fai i tulafono e faavai le alofa o le tua. Ma tau fafatu ai ni oa e lango i le puli. Oa o outou manatu. Ia. Le tatou porkalame le na Samoa. E le manatu. Tatou le peselea. Fai ua le tatou porkalame. Ia na fai atu leo sa matu tala. Say Oriana, say essa samamai, etero for my mauna, my Faamaniuliuai, tau fa te matama. Eta waiola tosei ai ulina ile auala ma pepese ile Oriana oh say Oriana eso solo Tele, ai tau fele, tu pua oe mai ana mua, fua matau le vau matua, sa te uai o Samoana, oh say Oriana. Oh say Oriana, o le fua mata, Afiafi o evana, suri una fefioni, Setu faasasa, sabami babile masina mapepese ile Oriana. Oh, say Oriana, eso solo mauna, ele tu tele, ai tau fele, tu oe mai ana mua. O le nā, tātou porkalame nā sa Faiva Samoa. A ole au tū foi nā o tātou whilo inga le nipo. E le manatu o le awhamuta i le tātou porkalame ma pō le tātou pō. O nā ua mai a foi ona whaatūranga e taimi o porkalame ni o unanga. Ia ona i leo le manatu. Ele titi le ngang whaaftai ai la tau na langolangoina ma futa mai pēr. I porkalame whaawawa si whonga le tai fau le aso ma le aso e whapena fo i le ni aso. Whaaftai i whaatamali i o le tātou whilo inga ma le maafutanga ma le lalawhanga i le nipo. O tau whinangalu whaalia. Ia. Ele ai ele tio sesi pe au tau sai. Le anga e wa lewa na tau mawhatia.
I lalo a taʻitaʻiga tagata ola faafoliga e pia foliga mai o tagata matatau i le atua ai le ai o i latou o sui vaaia o le tevolu i le soifuaga ma le lalolagi lenei ia ai faamalulua atu foʻi pea fai o leai se pati ua sala pa o papa se lafoga o loutou auauna mai malulina ia o tou fegalu a o lenei po ma le tatou feiloaʻiga tala soifua e le atua o loutou soifua Samoa, New Zealand, Australia, e au ia ai loutou sapati le aso ataeao. Ia, ai me se foi o lenei taimi. Ia, e manatua ai i le agaga le faauʻuga o le tamaitaʻi ia e neti Samantha Tagaloa. Ia, malo le tau, malo le faatoatoa e le ititi ma taugofie le ono saʻi. O le tauia ia o le teintiti usiusitaʻi malofa i ona matua. Faiaiga lelei. Ia le ua tau, lau o le faamoemoe. Sa e tō e sea ai ma le liʻo ma le mafutaga, mafanafana i lalo apaau aga lelei o matua i le tele o tausaga. Ona o le saʻiliga o le manu malo. Ia malo faafiafia matua. Le tampoto aia e fiafia ai le tamā. O le tama e faaletonu. E tutulu ai le tina. O lea ua le ai le nā upu i le nei aso. Ma le nei mai tau. I na ua tino. Tau lau o le whaamoemoe. Ia. Wa mea ma te mai tai fōmai. Tau tuaina. Ia le paia o le atunu. Ia ma tangata fōi o le lalolangi o le aunga i eisau tau tua. Ia mō mātua. Ua whawhiawhiaina i le nei vai tau. I na ua momoli atu e le tamaitai fōmai ia e neti Samantha Tagaloa. Ia me alofa le tua e whawhiawhiaina i ulu finangalo. Malo tapuai, malo fai tatalo, whawhtai le soifua tausi tama le lei. Ma le fai tama le lei tapu e ai finangalo. Ia. O le whanau. Malo le ngalulue. Ia le tapo inga whai le Kalisia, Second Samoan, ia malo, whaftai lau tō whai talo. Pena e te talo pele ai, sila fia le tua, tō sau tō mutu pala. Ia, aloane ia e whai o Faiva tausala, o le upulea no whai tau e nisi o komen, sa Faiva Manuia e awa i le ali. O le fōma ia e neti Samantha Tagaloa. O le tamaita. O le upu e whetau i ai aloane i o Faiva tausala. I o Faiva taupou. O lau whatama soali inga ua. Lo wala wina e le tua. Ma lo whaftai. Ia. O lo whaanga mo uto uma. O fia i le nai tua o le lalulangi. Ia mai le tua se tai au tātou toi mafutai. Alo fatele mo uto uma. Ia, o le tātou porkalame le nā i le nipo, a mai le tua se Manuia mo i tātou uma pe a tātou tau mamai. A o lautou o una masani o soi foina, ma le porkalame le sa Fil Faiva tena ne fo le sunga rawa o lo tai le soa i le nipo, ma te whatua wha soi fua at Samoa, soi foia. Malay on the fool,
sia ulu te usola. Ole manu file mu faapelepele sa o tau sia te alava ia sore tele. Ole lupe sa motu tasi mai i le solo. Ua ole toi faalongo i si anao. Laaulialemalietoa sola, ai lava o felelea I le maomaoa. Manai ona fulu Faatalanoaga. Fofogaina o sia ulu pe usola. E se lava o si onda Leuatea o mai. Pei lava ua e whaalongo I se isi o tangi. Pe alele mai le teimi o le tau Afiafi. Ua le e molo umata ai tuli matai. Laaulialemalietoa sola, ai lava o felelea I le maomaoa. Manai ona fulu Faatalanoaga. Fofogaina o sia ulu pe usola. Laaulialemalietoa sola, ai lava o felelea I le maomaoa. Manai ona fulu Faatalanoaga. Fofogaina o sia ulu pe usola.